Ona fai ona awina atu le polo kalame, ale awa uli mafufunga mua. Ona o le lango malosi ale Galaxy Childcare. Vili mai loa, le o lua tasi, o valutolu, lua fitu, lua iwa fitu. E resitala aila walo. Se fulu male valu minute o te le se fulu male lua i le ria woli mātango fie fo i o le aso tofi, le aso tolu se fulu o le ni masino ia wari lua a felu lima e fi filanga ngai toi fa tala fa toi la mai mo malau fa funganga sa mo e le ngatu tono ni sila fa pe fo i tono o e mamau o tanto o li ala fa te fitu nga le wenga tute ma fa va lo filima o le vayaso muli ya mara ia so e lua muli o le ni masina ia po le tasi ma le afaso le tutoi ma lo le se fumaruia ma le langi mama ia o mai le toua i tu vai ma le topi tono talo sia ia o le daimbaruia i le lofa ma le anga le lei o le tātou tampa au sili i lunga wa malawan tu le talenga ia te pe o le ia le toma tanga mai ling tu la hiva si uli ling tu la e se fululua e le awa uli nei le tau au na fonga mua ma le polokalame o le awa uli ma fonga mua si uli ling tu la fa i le fia na nei venga le tunu ma finga ma no longa ma vai ainga o le ring fo i vai ngole aso a fi wo leva uma le to lunch hour ye po le half an hour ye po la smoko fo ye wo leva to ne to halwe te fa ma oni le ring to sanga vai wo ovalo le fa ma oni nga wenga ye ma tang le fo finga wenga le dan to sanga wo to na yatu le yo na o la lo ai fa talvantu i to ba ma tida ma tua te nane ia le senga o na le tua o lo to suina le puvai o lola tonu so se fanta fai to la lava malo le talo malo foi ia le ono sa ia te uto le ngante le malo shulu le ngante tonu ni sila fa be foi tu mau o lo o nga lu ai malo le fai o le fai ia malo foi ia te uto ia le fa longo tinga fai o le na el fa na wa o ngai le so e malo e mani e fusi na me o le tuva veala le tai au ka pel TV ai ku lunga ka penga ka ya e le ngantai le a e fa na le so e ma salo ni si o le aso an tai au e po le vai e so fo e o a toa e to ninga o nga le fa na o yaini ala tu se e vai e o yai ma mea onga e wai le mwhaina wa tutam titi o le whalea onga na tusi leilo na lima na mea onga e le nganteki lea o antoa onga e oi no fo mok ma fo o ia e sia uia whana o la utala le whai e re kani e mako whaaka whasi lewa masano po le lima kausanga le sfuru kausanga karua e ma ufa yantu ye vai o la ako a onga ringi e la ako a onga o la o onga sa fa tau e ile mo le me le fale fo ile fale fa tangwai ia o loa mo ila tu ye o fa se o mo kwa le o la fa se ile pa fa ia so o la o anto la sa fa onga ile onga o le anto o le tu ai ngol Billabong o le company Australia e fa nga la ma tu ye fa se e lu ngat e ave ma ko o fa se e o mel te bini o la te u mia la antona o la tala la fa ja fana va o la ko la ko kama le nga lu mga ye la o e u ya la ile i mo ki se mea nga ile o nga au le ko ke vai mai o le ile i mo ku si sipi o le ko ke vai me fa ya ma fa nga ya o mau ka wa ko mai WD40 fanga i sipi a le nga ia o fa sure i e solo ile ako o le wingo le tala ele di sembe o le asu Anton te vanga na ele titile Anton le fa nga le primary school o le la alu lungo le kolis ia na tawele na suile atu o le mele to le nga le wo fa mai ia o makafi la wako ia wa ma la wako e reo le ako o le mafau fa ia nga ma ko sa fa se ya sola o le 20 milane e o se ma ko ko ma ke fa se e foi le lunga la papa e fa se e gan foi ye spis ke le fa la ia e fa tana fa to ilo le vanga le ma futo me le vanga le o di fa te ya mo se mala ngai dai me bone
Talo si ora mo wala no e mai mo ai le tam sanga fuli le o to dai Australian Open. Sione le fa be foi fa wina Danielu o le mau to dai papa toi. Si to ina ya me fa moana ma le la mo o se mai au kilani o le to la mo ai o to Wellington ina po di rua ma no le soi fo mau ma le langi ma Selena Brown ma le ainga to no le mau to mai Australia le di vai ngola o ma no io ole e se le down o le upune o le fa ma lo e mai sila pe o le fa ngai se tas ya manga wenga le mo tintinyo le la le usamni ole si fo io o le upune o le fa afetai wa umana fa istanganta singa wenga le mo oe oka e se mantango fi ya ai e fa yai ma lo fa afetai fa afetai le lofa fa afetai le anga le lei. Yo. Me nga umanga fa yo me ki manga o e o so fo li siku awala. Mang ku ala o. Em fe finga o so ko ka va le li siku awala. Yo o le upu le finga fi o na fai. O le upu fa mole. O nisi fa o te. O te le po fe o te wele na upu. O makua fa maka I pepe mai. Yo wa fa maka fo ile le o kangaka wa makua mafakia lava yo ai lelo o la fo mo fa maka I pepe le siku sa fa maka I pepe le siku ya engalo ya tato ona toi fa fo ya le fa vitai oi fo le nga fa manolo le fa ola le nga ngalo fa fukai oi fo o le au le pela o le au kawaso i wa ngalo ya nanga pio la songa sa au epsen mai ele au ai ye tautua na mata top fai wa misi la fa tai ile na tangata na lo fa tu ya to fa tai le ile se me la ka wan we for fa sai fa so fa fa ma fa i so ka o ma va ke mi ngo o ma va ke mi mose o ma va ke mi arona yo o va termine e ke ngo fo o e be fa ya nga we e fa ia inga mana fa inga ki we han we lu ngol e wala yes li linda I fo io vai e pe sa sape I fo ila va ai kan we ila Marietta malo le soi fu ko e kasi da ukar ia unga ko mo le singa musika ma tu tele no ana le la mustasi fo io pa angal tanto maftangal down or want to ila onga o want to have moli to mi tia o ngana leila ai fa mele fa mtolanga stasila ba angal tanto wala le vamos toli e se for ko nga skeli fo do fa ka ko ngo au kila fa ona le mo ko por ama se organga ka yelon ko finga ko ngore kare sia fa sole ia ai la wa ke le se manguia yo ai wa ke le se manguia wa vaku ya ke fa melanka ia manguiari ona le meu kupori ama va na luan tu le tanganta o le meu te whainga luengai ngā lua kua lea loke ai o lo e kongo le mele ke whainga luengai ala iere mai ngā loke leo olo kakangi marang kere fong ia ngā lua kua lea male olo I whawhore olo o vak ia ma io ia ngā la iere ngā ka moe lei mai ia aka mo ele mfingo o lo ki kongo le falolo o fa nga ko fo ia kula le ulanga ma le olo mai iri ai kusanga fa nga re ka kangi orang ki fo ngi wa kwa ma ma le olo e man tu le no fe tu momo o le kanga ka fa ile kofi kongo le gane si e ne a fia fua ia ila to o le o la tu to finga na fa ma e vai a fe o ngai fa so kofi kongo le kale sia ke le lo so fa makai a we ke fa yira nga mi le se mele o lo te lo so fa o lo ke no le ya nga ka o mai lo le o fa so ka lo fa e fa yo le kofi ile e kale sia ai ko ke le ma so fa makai ya o ka ua ko ngira o la me o le afa no le fifa lele ia ka ko mafukanga le lua fe luari e pe no fa tu le tele le timi la to lo fa ni on la to filma e lungo le Facebook mo le YouTube fa keki yo o le kala fa keki
Mali da le Dr. Rome Band le di foi vaingola oli finga yela finga luenga bavai ainga ya mana ai fua fo le sile me ai le si yo e a ben tu tu mo le lua fe lua fa wa ka ku e nga mi en tu foi le tele tu le mele no fo ye tu ai ni si o pa anga le tanto wala le tele no mai ana le la e fa ka la funga a le me ku nga ka or nga oi popula o ala ngia ufika. E whea lua i e maranga o loa ngā oi ke wharua i ma oe. Ke lelo sua whamakai. Ai koe whai mara ko whinga e kāresia. Ia ka ki ia la mea ka kou larongi. Io, wa larongi ia mwhai anga. Whai e resi ka lau resi. A le mea leu te whai antu. O lea koe ngā upu whorfola le whorfola oe. A le di makango e se koe di makango vare. Ea. Io. E vantala vantue le uso ya filo e foi lana tine finga luenga le ofia ma lo le foi o le faiva ma lo le on sai ma tua lo fuala au oi marisili lunga ia nga tanto le lunga i va ia ama ku ke fia nga mia va e manga o sembia po se o loa po se au na Halo e vale le yo le vai ngai ana le o nanga po. Kusanga nga maka o lunga o fia mali. Ai umangi ele yo le menga ka o ngoi popuna. O ngalo ia te ai. O ngai ke ferwa. E foi o ke le o ro suafa. Ai ko e fai malo ko finga ko ngore kanisia. Soli. Ai arure e si kai di solo. O le menga o vai le ke le o ki o le mafukanga kako o le tu lalo le tanto porkala si ka ki nga me ele ma se pe ana ove atu e se le ta o upuia fa mole o le lava le fa so mbali lo loto malo finangalo e polo misi se kanga kai ko kongi sa ai kala o nga e ko kala au le ko kongi na ai kala ai le fa pe foi le la malo antu i sto ina le o niko le wea ia misano foi o le valentine muli le usa ni tu ni tu sanga tu langi rompanti show e fa pe foi gemma liu ma no fa tele ma futa mai le tanto porkalam le ni foi vai ngola wood la ngo tanto o le uka ko oi mesa sa o le lua fe lo rima a foi o le ngako ke pese mai foi le vidanga no le ari como foi le pese mai mau se kai dinga fai do fanga fai tele aua foi le ave le me foi le le masang ma me o le a foi la vala se kai dinga ri gam io a fa ape o ku langa o la utu o la lona wa fia kausanga o fai atu a fai ke le lo su fa matai como vai lá que família kana le si como vai react mai ai lau que le nga wo ai le va pe voi le foi si que le coi que le o le suafa ai ma kwa mi o fa ka mai kikia lua fai wa o manga fa o so kofi le ka le si po le ala le ka le si e como vai lá e perform mai voi le nga kofi e po le na foi tofi ai le va pe o le umanga fa e a o ila ko le fa pa i inga i kofi ai pulea o ia o iskai ia nga fa talo fa tu ia fi ta po ia ma uto ma le fa ta si mai le di fa ngole pe ano fet e o ke le fa kala ke fo o le vonga o lon suafa o le vonga o lon kanka ale wo umanga o kango loka fa e la o king pusa la wo fa e loka le ye kongu ye suafa fo ye o me ya kia pe ke sau ya kia o marfia fetala ki de kai ke o va ku o kia yerki e va talo fa tu ai so le ya DJ no money ya po le sunga ya liki I had one tool for the maile I otara ona e vai le stanga tai pe uli mai ai le songa fueta wala so sa io fa tu umia o mi fa ava mo le van ka sele se silanga ava wale o ye se forma ya ave ye sang por kamu fa mo io alor nga ave ye nyanga fu
Ia, o le tangata, o le makoa ese le lau fofonga fia lau mata ata. Ai koe a lau kau karsao. Kusei le umai si mea. Ai koe paua ngā o longa. E o ai langa whaakofa, ka ke re karikonga ke masalo salo, wile le langa whaakofa. Pi i se mo i o langa whaakofa mai a taita. Ia, ai whaamalo le ono sa i le pa ia malo le tātou turu. O lo o fi tai tunga. Ia awala vai ia le tausinga o tātou ahinga. Ia whaatala whaatu fo, ia i lantou o lo mafuta mai a tuno o mamau. E le nganta ia Australia le lanta mai, ia o tātou i nai whea. Ia wai. Amerika, Alaska, ia maso se aturu o e te silafia. O le tele o tunu o lalang. E kakau anga maua isinga Samoa fo ile le kong. Ia, maila ia la kwa maleo Mussolini ia whaarupenga. O le alava e makesu e po o fele meranga pa uele va le fo ile. Mantua le va le fo ile le atu Malaysia le na le ilo bangalo ia o kausa. La e o mal termine ile ilo po fe o pa ua. Ia, Koro tesi male whaatano whaatunai le stete au le lek panga lea o le vevela. Inai Queenselani. O te masano a leo toi fo i atu tau lango ia na whaalavelave mai a mātou i nei au kilani saute. O le o mai so le vai ngana whesiri mai po aire ngō. O le ngō le tama. O ki kaka. Wow, puniti ai. Ioi, ngā unga kua whape ngā le kua lalo. Ai awara koe whaia. Awa koe whaia loa. Alua kusa o ali ngoa. O le whai o las whangau. Ia ma location. Wow, ua puniti ai o le la. Ua o mai lo ufano anoa. Ma fau ngā tupu pea ia so uma. Vai lo utino talu ai o e funa. O lo faile ngata mai. Se ilonga o leo tina te mawhai. Ai tu ia saula vau se aso. E mawai se tali o nai o manao. Le amatanga, mai le amatanga o le taua mafutanga. Salino yo manatu, e iu whapenei, liu I pala ma pefu. Lo ta ua alofa, lo ta o fea ngainga, ta mute whakavau, lo ta ua ahinga. Ai le I manu lo mai le pongisa, ai le I u mai lo keli whato wha. Oi lau pele ea, sa uia oi lau penina lo tofi mane matai. O mo ngaro wanganga I tai wale lia. Funa pe moa ua oi mata, mai ai sa uta elenga I petesa. I o foi na atua nei mo oe, e au pea oi, o tau yo amionga. E malu wai la fasili Fitu o le langi se itama Se a o le sami se itala no mai Uoto le lasa o le bonisa Ua le lotu ai o folinga Se I fofo mali e se atu Pua ngā tia mamala Whaate awawe ese atu roa O ia malona sa tau o si aula Ua oule la wafo I amo Sa amo mai I le tae au Se taunu I le pongi sa Le nei a venga mamafa Sai ai lo nei loto Ia liu lo fatu I si ma Talu ai lo fata mala Tali tonu fo ai lo tangata I le au fia loto le anga I le vai taimi o le whaingata Pano na tinga ua tai mai Lima se laua fasili Lima se laua fasili Sue I pulotu se kali Yo loi ngata maling Oe lava o si au tai mane moni Now fili ai le whaamau Malo utali tonu O la ulava sa eli Ele va veo na umai loke Ni ala ba Ai sau kasi mai Fitu o le langi se itama
A whai lo sa ili se a onga a mata molo walu. Aua loe te toi popole o le Galaxy Childcare e tele ona la lai au kilani i saute. E toa tele whai a o ngā ngawaa o le a o ina le whānau e ia inga whapitoa pe a le sitala lo walo. Tolus fulu i tū la, free. A vanoa le vēna le a onga mo whemalanga inga le whānau, free. Maua mea aia le whānau, free. E ia inga whapitoa. Mo nisi whamatalanga, whaafsotai le o lua tasi, o valutolu, lua fitu, lua iwa fitu. Ta lofana wasa moa. E toi whaamanu atu le tausanga whaule nei tausanga, ma le tātou wa onga tuspa i le Auckland Pacific Piper College. Fia whailo atu, wa toi amatali o fo le tātou wa onga mo le nei tausanga, wa olua lima, mai te tala le awanoa mo so se tasi, o enga lue le ka le sia i se tofinga, pele ai fo i se tofi ai fia o tawina, ma fia whata pena lo soifua, i le fionga pia le tua. E fia le tātou wa onga, e whailo atu o le atu amatalia le tātou wa onga, mo le nei tausanga, i le aso whā o February wa olua lima, i le fitu i le afiafi, i le tātou tuatusi mo le nofanga masani, le tolu Sedan Avenue i Papatoetoe. Mo nisi whamtalanga, whamole whafsota i le olua tasi, olua lima, tolu lima walu, o le olua fitu, walu selau, lua fitu, lima fitu, whamanuia le atu. Sunga o whenga whakao elo ka wale fō maunga Max Ela. Senga uka amilo i au kilangi. Mo koe fōi mai lawa i o Tara i le Tire World and Auto Limited. Lea ma o aiso skoi ngā meg ma pa uka wale. A ole me Pico City. E ngā le lua lima ka alalwa i aso le kokongi. Le Tire World and Auto Limited e te maua i ta wale ma pa utau ngōwhia i a New Zealand antoa. Mo fo i se ti mag wheels mo so se tu ai ngā ta wale ma le telo isi au unanga. Warren Up Fitness i le na ole se fulu tala pia i wha i lo i eina e wha afafonga le Radio Samoa i nei wha abitoa. Talia wins quotes, cue cards, maisi. Walau lo le Tire World and Auto Limited i le lua fitu tasi tolu o mo pa uta avale. Po le lua fitu wha tolu lua o mo le whale inisinia. O le R-Dash Travel, o le company numera tasi le taungo fio pasese mo whemalanga inga i Samoa whapea le malanga mai i Samoa i New Zealand ei. A whea de loa i le ofisa o le R-Dash Travel, tasi valu lima Great South Road i Marurua. Pe vili mai i le telefoni tolu iwa lua o wha o o. Tolu iwa lua o wha o o mo le R-Dash Travel. Malo soifua, o le se fufonga Samoa, Radio Samoa, tasilima i vatolu a mo. Se ki a Radio Samoa. O le luitau mo oe i le nei taeao po le nei foi aso. Fia whaitauina ai tala la apostolo Paulo le kālesia i Kolose. Tau pe tolu ron whai pasfunu mar tolu, pai mai. Ia whi wha pale ai, ma ia whi wha mangalo ai o tau. Pe a whai wanga le angaina se tasi. Wha pe ona wha mangalo mai ke riso ia te o tau. Ia wha pe a fo i o tau. Ia. Forgive one another if anyone has a complaint against another. O le whamarosi po o le ruitau mo e. O le awala e te loto whamangalo ai. E le aise me siri o ngā kāua. E mawhawho i kākou le meo le lok whamangalo. Nei reo le upure vai mai. E whaapei o na whamangalo mai ke riso. O lauanga sala, ma lauanga sala. O lau sori tū la fono, ma lau sori tū la fono, ma lau sori tū la fono. I rumor si le whanga le atua. E rei mwhai se whai whiau se pero wheka se apos kolo. Po se whaunde o se kālesia po se minsi. O ngā wha mainga, le ai. Na whaia mea uma e le toto pa ia o Jesu Keriso. Mela le whai mai ei, i au tātou loto wha maangalo. E wha apei o na wha maangalo mai o Keriso ia te tātou. Peke le pela kiki. Ia mo pe o lok fa mangalo. Langa o le loko le fa mangalo. O se au penga o fa ngari ki Apolo. Ka le pe ainga. Ka le pe mafukanga. Ka le pe fa inga malo. Ka le pe le ngofo le lei.
A o le loto wha maangalo. E mamai mea uma i o tātou loto. E le lei ei mea uma tātou te whaia. E le nei la aso, fe au matiute, a ise singa le fi ngafi, po le kai au, po anga po. E ia ki oe le loto wha maangalo. Ono le soafo Yesu. Amen. Suvangmania o le sunga mika leo tama le pese ua whaingo ina wha manga lo mai taurunga tu ile polkala mina o le a lo i tau. Ia mai a Pastor Rolani Mikaele leo tamo le deia o le stofi. Le angale me sole i sila whinga ta. E whinga o fie na tau. Wha leo. A o lona wha tinonga i sila whinga ta. Ia e ai lunga i si seu tanto e sao mai e de me wha mai wha maa ngano. Uzala avantu le hampo apo inga, avantu le tima inga, avantu le tu lalo, avantu e alfa malo si au. Alfa me dis, oh, mai leo pufa Brittany, oh, over my dead body, mate. Fa mai, o ile haie o mai leo tima le fa van. E sa, leanga fu o lango na nau tatu tanga te soifua.
e langona le ti ngā o le loto, e langona le o tia o le mawhauwhau, e langona fo i le panga tia o le tino. E peo no whentu la suanafi, o au malama le ia u ia tea, io, e li i whapewhule le fukua malama, ia sinka mai malama, ai ina ua, o wan tu le mai ma pisi i foi o le mai pisi i le fane ma le tele o maumia. E anwan, ma ka wha longa kum, so longa ka une ai fo ma so ta malosi. Wa yeila ma le mea na, ngā sinka mai mea, wha longa kum foi lele wasa, wale me pisi ita. Ngā sinka mai mea, saule me ka o le whaali. En sila fio e le mafuang, o lele lava o le malolo. O lele lava o le moi, o lele lava, o le koma. E a whaila o nei sa e whai mea ita le nei a ulipo ana le la taia. O le si. O le asa teimi muli na e koma i ma e malolo. Lua. E istangan tele o wha mangalo. Ioi. Ia wao. Si o kamale ia Solomona le asi. Ia ule vanga o wha mangaloa. Le mea lea te futua tu ia la o mapoe. Ia masi uso ia aswelu. A oe vali fale. A wale vali ia fua wha malama mota malao le tuno. Ia tu pea ia ila tō i le poto wha ptoa. O le la tō nā mata whaioi, o le fufuru, o le kasui, ia masono wha ila. Ia wha malama. Awa e a tae le wha malama. E le mawhai e le vali o ngā kawa. Pa mai se koe inga mai lunga i o ngā mea mauru runga ko kio iai. Ia ngu wha pe fo i le, ia, e le i whaia le hanes, ma le amre. Ia, le wakuar kua lano, ia so uma. Tala man tu se utamai ia pui mai. Ia, organgaka. O le makua kingo le lei organgaka. Sa fusu ia sola, ai fusu le mai a whawhawhi. Ma whakau ia ngale la, ma ngafi fo. Ia, e sa ua ia ufa maton. Ura e le miki pisi. Papa, awa lava i ke popole. Ia, whamano atu i le rivaengo lea wu, si u so whaia vāleo ale sana sa nele. Vai antule pa ia swafa. Vai, o le tofinga ia o oele i Java. O le tautua o le. Le fionga le sa o li i le i Australia. Ia ma le sa o li i le ngengi usila. Ua le alu i oe. Wa maanga ia le pula meo la ufa ia le lai. Ia ngā koe sau le e koe komumu mai. Anu, ioi, go. Go and never come back. Eo tātou, se o le ata. Wa tangwa tātai ni fo le vai taimi de. Eo, ele leila le ata. Ma nu o le o tātou olo. Tala o tala i vai whanua.
o tau tua whangamonga whatara whātu tāpua inga na tinu uli nei fwoi tūrao lea. Uri mō lau whawhonga mai tala le le tua Samoa. Ia ke lani tala tomo. Fesili wangia winga le pipisi o le misela i Samoa sa langa ina a whaafsanga i Robert Kennedy Jr. O le Senate o Amerika. Whaaringa langona wa whailo aile mō mio le siriato se le leo tau tua mō sa i fua malo loino mawhau whau le Pasika. Talonga, e rei whaia se whai unga le teimene palasi ele ulongo le whaawa wina leo le tamara sanga laka pite to fitu mo le ipu o le rangi. Whaafonga mai ar whalau te leino nei tala. O le pepisa le wha mai ote o le misela i sa mo le Rawes Mariva. Sa la ngā le teime o le iloilonga o le wha maoninga o le topinga mo Robert F. Kennedy Jr. i le Senate o Amerika. O Kennedy o se sui e peona whewhesea i ai wa whiripilia President Donald Trump. E nā te ia le matanga luenga o tau tua soifua malolo ina matanga soifua i Amerika. Tā tua iai, ilona whaalau lo ina lea, o le lea au se whātua tuanga o tui pui pui, a o ia sia sa mo i Rawes Mariva, a o pipisi ele mi sela i le tunuu, lea sa whanoi soifua maola e vausku tolu, o le tōtele o whana witi. Tā tua iai e Senator Ron Wyden, i Kennedy, ilona sao iola sa whanoi ilona whaalau teleina o pepelo i Samoa. Tai tā wai o le whaatulanganga tui pui pui sa ia i le nuu. Tā matua i mawala lo lava ai le taunu o tu ia i Kennedy. Ai sa whaaria Kennedy, e le ai masana mea sa whaia i tui pui pui au ia i Samoa. E le ai masana tautalanga whaala o i tele sa whaia. Mai e tele maua fo i si tangata Samoa i tō tasi o whapea mai, e le whaia sona tui pui pui o na o ia. Ai pe tai, i le mai ai o na malanga Kennedy Samoa. Tai e tūsi ai o lana si singa sa wha mawa poina, e tangata tu tono sa moe whai joina ma te e tui pui pui. Ai sa longa le tamata i whapito tui pui pui ni sila nei Helland Putoses Harris i le Porokalama Morning Reporter le Johnny Sheila. E iei lava tangata sa moa sa le whai ni tui pui pui o nore taa ina ia Kennedy. O ia taa o whoi. Mo le tero tau sanga o loo iei lava le te e tui pui pui e whai e sa moa. Ma Kennedy malana whaalabara butonga o lo wha awala toi whamtalanga a vese se. I le Rawes Mariva sa whaalia e Putoses Harris, a whaavai vai e Kennedy i le whaatua tuanga wa mai alava o na vai vai i le whaia leo tui pui pui i Samoa. Ma le tūlanga o stanga te peo Kennedy, wa ti le whaamalo si ai meo lo whaalia e tangata le roto i whale e te te ai tui pui pui e pitai. E ngalo i tangata e yeise i unga matau tia e o iai, o le ola leo whana wiki e whano ai pe a le whaia tui pui pui. Ka wharia e Kennedy, ana whaapea sa whaamaoni o ia, ia le matanga ruenga o le soifua marolo, ina matanga soifua i Amerika. E na te lea ia ina fua, ia ar tau o tangata, mo le whaia o tui pui pui, mo le misela, mo le polio. O te ena i Minstar Party le New Zealand first on solo muni mai, ia la whaamtalanga sa whaia nga i Minstar mo te whono a New Zealand, sa whana nau i atunu i whafo. O le aso lua, sa whaia i whelafo inga le teimi sa e Shane Jones, whapea e toi awetanga te Mexico i lo lātu o tunu i le isi tuor sa inga le mo te whono. Te so o tuai lea ma le whai o wawasta mana i Winston Peters e whai pula le Greens, Laurent Zunan, mo Francisco Hernandez, e whai loa se anganga whaftai ili no whai New Zealand. O tusi atu nei la le pātia le Greens i le Pālemia ma le whonga whitalai o le mota, e tampa i le whai o se whai unga. I le wharia o nei manatu lafo e matuai whai longa lanu, toi whai longa tangata mai e tunu i whafo. O le whaipuna le Greens Ricardo Menendez Mark, ta whanau i Mexico, ta e whalia. Wa mō mia le pāre mia e whaelosa le leo na te tenga, ma ia manino le lei o nei tu aingo a mio e le taliena e pitai. E le o solomuni ai nei Minstar in New Zealand first. I se ave ai omi le telefoni po le text, ta au inatu le lei Johnny Sila sa whaingo ai e Jones, ia pātia le Greens e tāpi. Ma ia tā wai, o whaipuna le pātia fia tele o sa whaesi. Ai ere ma fai lao na latu nga fatia le toi whastanga te watu. Nea wa visilingia pe o na manatu e eise winga te te tanga te malanga mai e tunu i whafo a sa tali e Peters i le Johnny Sila o se whai unga whawale valea. Mai Amerika sa longo le presidente o Amerika Donald Trump i lau whai le poti o whai atala noanga le Microsoft e tā pa aile whātau wino le upenga o whasalalaunga le TikTok o le melea. O le a tilo i se tau o to o whonga e tusai ma le awalo whasalalonga i po le app. Ni puti ai le muso le Microsoft e whaani i ai se manatu. E le o vave whaia fo i ai se manatu le TikTok ma le upenga a le ByteDance i ni talo sanga ma le vaiango tala le Reuters. O le TikTok le ai tusa ma le se lau 50 miliona tala tangata o Amerika e whaonga ina.
ta ave se malungo o walo fa sa lalunga mo sin taimi ai le fa mau tu ina le tula fono e mo mia ai the company saina e ona ina le TikTok le bike dance e fairan fiflinga pe fa to este i ma ko angar puinga lo le tunu o Amerika ai por fita ia lo ma fa saina i Amerika e ama to mai la sumalivo yan worry o Trump salo io no foi le official president la sulus fulu yan worry sai saini ai se fa tunu ngao e tapa ile to e tolo poloina ile fit ku limaso e fa malo si ale tu la fonom o le National Waisa fa ali e Trump o lo faiana tala no anga ma se vai ngoni tanga te tu sa mar fa to wina ile TikTok ma fa bo e mo se fa unga mole u penga la u lo tele tu tono al tos wasto tal wai nei sa fa ali e presidente o ma tala no ma fa mole li pi stile no bilionea ile lo langi Elon Musk e no te fa to wina ile a wallo so tenga lo tele pe a foi mana wai e o mai la vole terminei e fa ese fa mtalanga Musk ile offa Trump o se suenga sa fa ile University of Kilani o tilo ai se mara onga vale o le fale le ai tau tu so fo malo lo ino mafu fau ile Pacifica o le professor University of Kilani Sir Colin Tukuitonga o i falia o se sa ili linga sa fa ile rofa mare fu tolu o foi nai se o fa mo monga mai e o le tulanga lo i so fo malo lo ino mafu fau i sa mo matonga e pena sa ngā lulu fa te sei mtanga te fa pito so i fo malo lo nei sa mo matonga o Sir Colin ta ave ma so ate tai o le so suenga ta au fia ile afi o tanga te nu e fa i motu u mai luo o le fa tulanga no a fianga o mafo fa e mtu ai maulu tele nei nu nei lo tanga te Pacifico lo fa motu ia o tero nei ali e Sir Collins ia Don Weissman o le jori sira Pacifica o lo fa tau te so suenga i motu e ono i policia o le so suenga i sa mo matonga wa mai e tonu ne wa mai i te tonu nei motu wala tu mau ai ni unga tau tele o ia ta wai o afianga o ngonga e luo ma fofau e peolo psychosis ia male schizophrenia o leo toi avea mani afianga masani o se mea fau ia nei o le ta tele lo afianga o ma fofau ile ato tu vale ato no e ni se fa peani ele o ia afianga tunga tele e manino mai o afia tele tangata ia afianga ele pole vale ia pole anxiety o nisio ne falongoe o ia into tanga masuinga o tau ai tio le pule ile ola e male tu vale falongona foringa mai o ta tele ile Pacifica ta longa o fa fitia le tino e pule le ka pia le lorangi le pote fa pea o le tamara sanga le to fa tai fato sanga mo faia mori por lorangi o le ka pia le fitu mo vaenga po awalim to mai tai o palasi le longo e o fa mutria ai o ilea sa fa mani e suso opo mo le tino e pule le ka pia fa pea se toi le longa lo fa solo de terminei ai le fa yesi fa unga sa fa ria suso opo le toi le longa fa le tau sanga le ka pia le lorangi o le fa tau tonga lan tamar sanga ina ia mautino ai le fa a wau fo anga fa ta otoni unga le lei ai ai mo yuni ma le tino le ka pia ke lope nga solonga o ye nei le talonga o le porti mai Europa ma New Zealand o tawai o pulenga le ka pia le lorangi o fa ti tia yana tupe fa alu ina tolopu le o le tamar sanga le po le lorangi le ka pia to pitum o le kapita to fitu mo i pole rolangi sa am tama ila fe sala if tolu to vanga ri ai le roa femriva sa am tali tamar sanga tama time ta fa ia ir so upore le kapia le rolangi o lo fa solo le terminei se lo longo fa to tongo o ia le kapita to fitu o se fai ungo le fai lo se time mo mai o le to sanga nei o auta alo ari o fiti mani sila o piro tele at champini i pole rolangi le kapita to fitu man malo ai i te fa tolu le on champini ai e pe ona angi ai ono le tulanga le leite le sai ele kapiti to fitu i talonga lo impeka e wau o se isi na fu fanga le ati kilo nei ai o le poti mai Australia o fa mani e le talonga so nga champino le polo lo langi le kapio le roa female lo fitu o le afaia nei le Malaya le Echo Stadium isini le fa lua ia le ona faia so nga champini le Malaya tele le e o fia le varsful wafer na tomata le Malaya sa fa to ila loye Engelani ale Wallabies il tunga champino re por rangi ru afte mar tol e o mala vale termine o na Engelani la ulo kapia se tunu Europa o manu malo ile por rangi ile kapi ni puti ai lo minga ale the age o Malaya mo ta longa o mo la fi ai Malaya Alliance male McDonald Jones Stadium Sydney ma Newcastle pa pe Malaya Optus Stadium i Perth o le ta langa Australia stifo sa ta wina ave ma Malaya au e fai ele sua ngā champini ai o ilea o le a fai ele talonga mua o le tapa sanga
O le tamata moe ni usila o ia tataina le matati a Chan Walton o ia lui na nei le All Black. E whiriwhirieni na tamapito siri o na sao mo sa lato tuunga whaia i se lau mita te mamao. O Walton o ia whaai ngoa o ia o sa tamapito siri atu leo na sao e New Zealand. O ia tā ua o se tuunga ma tamapito sao o le All Black te pe o Will Jordan, Marie Koyoane, o le ave soso nei tangata kiwi e mana mai i lona sao o ia nei. Ma ia whawasenga i nei nisio tamo le All Black, ma whaina tamo mo e sao e puta se kone, mo se lau mita, ma ua whiawhia ai e whaia se lato tuunga. Tara ta aina Walton i ale matati ani sila mo le ono, kumita le mamao i sao e na o le ono, te si male 5 o se kone. I le se furu te si male tasi wha se kone, tata mo e se lau mita. Ma ua manao i ave ma se tamo mua kiwi e te moe i se lau mita, i lalo ane o le se furu se kone. Paria e Walton, e na te whapito i luma i e Ioane, ma Jordan, i le 5 mita, i lona manatu, e na te mawaina i umar sa lau mita, ma ua nauna wa i e whaesa lato tuunga, te tuunga fo e whao ngai sa i lini tupe, mo whaalapu tonga, e o foina, e so sane. Ia, tala nau na yaso, maruia le tunu, angale leile i sileisi, so i foia, mo le so. Radio Samoa. Sole vika se pei wa aru foi nga oe ngano mai foi la kwa ma fa ku ku ai te nga uia o kwa se ki lava se kenge o lo la mai ko kongu wa makanga kumule kalapu se va ai po se ki ofu va ai o fa wo ngo kafe so ku ma el mas ka tangu ia o ma ku po ngange o mas ka kinge mas ka take away. Sole, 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 o solo fiesida, o solo fiesida, kui mai fai música. Sole, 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 wa makanga lue vai, penga mawala ska kenye, o seki foi tonight. Oh oh, susu maila ia, oh oh, lulu o vai, lulu o lima, oh oh, fa saulo kua, oh oh, pati popo, oh ale mawala ska kenye, kasi va pea, fa vai lumore e. Baila iai, la leuka kalo mai, pakalia koi, sola koko e sawai, ai awo ke popo se uso, ala kilo kamangani, e laki foi oi, e laki foi yau 2 times. Sole, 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 o solo fiesida, kui mai foi música. Sole, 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 wa makanga lue vai, penga mawala ska kenye, o seki foi tonight. Oh oh, susu maila ia, oh oh, lulu o vai, lulu o lima, oh oh, fa saulo kua, oh oh, pati popo, oh oh, ale mawala ska kenye, kasi va pea, vai lumore e. Si o me foi fa pengi my brother yo so fa for se I ku wa fa ke I men le manga o mi se ke le un tong o le ka o I de menga kai suma sa ka kolengi so mai se baby boom bye bye. Oh oh, susu maila ia, oh oh, lulu o vai, lulu o lima, oh oh, fa saulo kua, oh oh, pati popo. Dance like there's no tomorrow. Sole, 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 o solo fiesida, kui mai fai música. Sole, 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 wa makanga lue vai, awa ke popo le fua alu pea oi. Sole, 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 o solo fiesida, kui mai fai música. Sole, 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 wa makanga lue vai, penga mawala ska kenye, o seki foi tonight.
Ole dawa whaafunga le tunu uswa popongana o tātou tala I vai whanua ma tala I ta longa mai a se uli umalau leifi le rei fo I vaenga o lea woli o lea so tofi le rei o lea so tolus fulo le masino yad wari lua fe lua lima a whai o lewa tua mau tumai le rei vaenga o lea woli e whaatala whamalo antu ya te oi a malo antu ya koro te si malemale a ingale mau tumai nai Brisbane I Australia langan leo to uma o loo whaatasi mai Ele ni vaenga o lea woli tina ia sina leo. Ele whaangaloina foi. Ia, pa anga masani ala tātou polokalame nei o lea woli mafonga mua. Ia, o sola le sa whaingo ina o le drive time, big time. O le we ele suinga antala mai le masino se te mai le tausanga na se ima vai antonei. Ia le lawa ka ko mafuka fuka I pia. Ile nei ia woli. Talo vantoi se usole ia le vasa Sunny Rivers. O le official o tangata ta wha mai moa atu I sa moi tono New Zealand. Ma lo le ngā lue ia ma lo foi le on site. Pa ua le fautuanga le tātou polokalame I se usoe. Ma na tua au fuala. Au a whai ana whai antu I le fo mai. E se furu le tai au se furu le fiafi. Ia. Tango o ia wha se furu lua pe se furu wha. O le fo kau wha ngā aku I ngei au ki rangi na ko e wa komu. Ia, mo le afo. Ele, vaenga le na o wa ai atua I ana nei. Ia, e se umana whaile I o tātou tala. Ia, wa o le mele a fiai nei tātou I nei New Zealand I le nei vai tau o le tausanga. O le matuante lea o le a whaina o le tamau ainga. Ia, ele nganta ia I tātou nei New Zealand. Ai wha pēr le tele o antonu o le lalai. O le mena le walai. Ia, ona wha le tonu vo I le tātou wha soa I nisi o tengi. Le fa so le tau se leni ya fa yo le tau ai ngale sa ma sa ni ona tau sa mi voi le fa lu le take away pe fa to lu take away le vayaso o fa fia la na take away ile nei vai ta ya e su ya fa nga e tu mau le fa vai o le fuata foi malona lo ai e woni u tanto tau ngapa foi le ame e fa ya le mele wa ma sa ni ai wa e se nei vai ta ya fa o le sa ma whaiona tātou mawale whaatonga e kumu e kololi I le fia tau sanga taluai I le se lautala ia wei se le mele wei I tātou le vaitimini watu ale e kolu se lau I le whaasela ia e le lakalaka I runga voi le kumu e kololi la po ia pe foi lalu ka mai kolo pe foi ka ia wha kumu ngō fia le mea ngar ka mai kolo o vo ia e ka mai kolo ia ua whaingata fo I ona whaatumu ona o le tangata o le soifuanga. E I se taimi o le tātou mafutanga I le so, o le au wina tuai. E al whaatalanga le fionga I le komisina o le matanga alwenga o leo leo. Ma le au tu sitala. Ai le fine tele a le na mawanafi. Le na whailo mai le matanga alwenga leo le customs. Mantua le ngā lue whaatasi le customs. Ia ma le matanga alwenga o leo leo. I o loa lea e taunu watu. I tua oi o Samoa. O antua oi ia o le ia le tātou wafu. O le fo ia iai. Ia ma le tātou malaiva lele. Ia le no wai atoni. O le ufa mauni mai. E sa awal tana le na whai mai ele skula ki o le malaiva lele. I fale on. Uso I le malaiva lele international. Ia e li matala arka pakana I le temine. O ola I le regional terminal. Ia po le no fuanga fofu I lele le mutau no wa tuaini si o vale le ma fa e fo I pase si o vale. Se fulu tala kamala nga le piko kui o lanta tu le wafu I muli fanua. Ia a fa yo nei te malanga tu samo. Ia kango I e ko kongi forka paka si vaenga la yo. E wana vala ko fu le le umu ulu. Ia male. Sa ko mu mo re skoing. O fa longo ki elan ko mu fa. Chat. Mere ye so le ir vaenga de. Kwa mo ku. Ma o mai nge ki ngai nga mako. Ai o ku fu yo ki ngai nga mako. Ye marieri toina. O ku wa ya se sui. Wa levan kam fa yak se sui ngor nga kurang. E pita ya. O fa ya si ku wa. E ile te mai tai le te vai tu longa I sa fa pela ona I tau ina le ngo New Zealand. I ta longa a ila toele anto tole malo si il tino. Le te mai tai ya Dame Sophie Pascal.
Ia, o se tasini o alo New Zealand. Sa tau vai talonga o le Paralympics. Tolu sfuma lua tau sanga. Ia, o le nei tumitai. Fa Paralympics. Le sa tau vai mo New Zealand. Ia, ma sa manualo o ia ini pine auro se fuluma le tas. Fitu siliva. Tas sile pine apa me mea. Ele i tau vala o ia le tau sanga na se me vai atu nei. Ona ele 11 na. Ona tu e se ina o ia. Ia masia na pepe fau. Ile tau sanga len se me vai atu nei. Ia, pita i lau le so. Ele vantu ona mai ala na saunanga. Fala ui tele. E pe ona pu e ina le tele o televise. Fa pe fo inu spepa. Ia mai lan tolo ia tau tua fo i lunga o penga ta fai langi tono New Zealand. O lea ua ia sauno mai ia whapea. Ua ia fili e laa ese mai ta alonga. Ona ua whaasifunu male fitona ia manu malo. E le nganta i ta alonga le Paralympics. E whapea foi. Wha lima ona manu malo. I pine auro i ta alonga a malo le taupulenga po Commonwealth Games. Pamaila na tala. O le avea o ia masui. E tau avina le tangawa i New Zealand. O se tasi lea o whaamrianga ia te ia i lona o langa. O pine uma ua ia maua e le ngantai leo ni matantia. Tutonu lava i o New Zealand male lalolang. E le nganta o lana ia tau mawhai o lo o whaai loai. Ai o le ngā ruenga whiwha tasi lea mana whaia onga ea o sui o lana au. O ainga, o wō, o le au langolango. Ia mi se ai, ia le whala tonga leo le swimming New Zealand. Whamai ua pēlawa i lantou o si ainga. Ea, o le tūlanga la le nai pi o le iei. O le sile vaenga i o tātu o langa. E te tauna i le taimi e te whapea nea i lava, oe ia te oe lava. Ia po o hau ia te au lava. E le io e le taimi e tau ina o se ese. Se ia walo e whaisi si mea fau i la uolanga. Ai tuu le ava no. Ia i la toia, ua lava tā pena, ua lava tā oso, lo la tau uolanga. Ia po le la tau sāvalinga. Eo mai e tau ave. Ia le foi. Se eil no fo, tau ave. Whaata i ta inga. To tonu o whaala putonga. O fia tau sanga o e pale mai e to fingana i e tonu o lau whaala putonga. Ai whapewhea tonu o lau maafutanga. Ai whapewhea tu tonu o tātou ainga. Ia, tu tonu e kāle sia. Whapewhea mai tonu o nuu maafioanga mai tū malo. Ia, whapewhea fui ia lo tātou o tunu. Nao ni manatu whantupu manatu le nei vaingo le hawauri e pule a stafune i le la o lona sa. E pe ono fia tu le fua tamalo na lo. Ai pule fua kamalo makua i ang isi kai. Ai e tanto manatu fo. E le sa wilu mani tala o stangata. E ka milu mai au kafa. E fa pepe mai lunga de fa mala. Por que la me la rento leola. Stemi e le otoe mamau. Josh Tantofi. Mau te lentu wala va oi. Usa lava pe ai sea. Manatu le mafutanga o emagu. O emanatu amaita o tu mawita ilo fatu. Sao se haso, tato e fiava ai. Usue e fuli mai lo tua la upele o tele tu na oe. Tamo sao songi. Mana tuai
Whai alo sa ili se a onga a mata molo walo. Aua loe te toi popole o le Galaxy Childcare e tele o na la lai au kilani i saute. E toa tele whai a o ngā ngawaa o le a o ina le whānau e ia inga whapitoa pe a le sitala lo walo. Tolus fulu i tū la, free. A vanoa le vēna le a onga mo whemalanga inga le whānau, free. Maua mea aia le whānau, free. E ia inga whapitoa. Mo nisi whamatalanga, whaafsotai le o lua tasi, o valutolu, lua fitu, lua iwa fitu. Nara mātou au nanga so tolu suru Januari o le vai yaso la vale nei. Te tala i le se furua i le awauli o le aso tofi nei. Se ia pa ia le se fulu i le po au nanga wha au se ia o i le aso toana. Tua tusimo o e lua vitu iwa ti i Stamaki Road o Tara. Tau tua mo o e Samoa i tau mafa is. Mātou te whaavereina fo i pua i so se sais au na mai. Wha ai po i ponga, aso whanau. Is o se wha mua mwinga, awane ngala, wha so taidari i pore o lua tasi o whani maiva tasi iwa. O ene etuai, a whiwane loa, i le Rooters Barbecue Catering Services, mo nisi whaamtala. O e fufu e whaatau ese lo fale, e te manao sta ngate whaanongo ia oe, tau tua mo oe, ma malama i laungangana. Vala au mai loa le malu mawhatau Bob le malu, i le olua tolu ono o, lima lua iwa pitu. Olua tolu ono o, lima lua iwa pitu. E te manao e maua se lumana i manuia o lo wā tali i polo wā whawhine. Wa se fulu nei tau sanga o whaatino le Pacific Advanced Secondary School le au aunanga. Na whaawai le nei a onga e Sir Michael Jones. E whaonga i nai ngangana a le Pasifika i le NCEA, STEAM ma le waka ama. Ma ua fua o fua onga tai le aini pili a onga. Ua uti a wanoa mo le lua o lua lima. Mo nisi whamtalanga wala au loa le pas i le o valu se lau valu o fitu lua fitu fitu. O valu se lau valu o fitu lua fitu fitu. Tasilima iwa tolu amo. Radio Samoa. Bread of life sent down from glory. Many things you were on earth, a holy king, a carpenter. But you are the living word, say it now. Come on. Talofa le tatou tudu Samoa le amatanga le yaso mai tatou porkalame o le areto le ola malo lava so fu manuia il tatou tudu mo Samuel us fu fitu fa upetol fu dul fa pe wali liu ese ta vita ia te ia eli apolo no so wa fa sanga tu ile tasi wa fa tu foi pe ona upu ale upu mo o naso le nei fa pe aua ete fi nau ma le tangata loto leanga. Aua le finau ma le tangata loto leanga. Ue iloa le mele le tangata loto leanga. O le kie ke whaia iai. Aua kia mga ia. Ko ua iai alue. Whaia utala. Ue iloa ia tā vita. Tā vita lea le tupu longa Israel. Na filfilia, maitala tu spa ia. Na filfilia e le tua tā vita. Iluma o nauso yang fau ele tua Samuelu iluma o mata uso tabita aina avea mamea e loto leanga ilo nauso matua foi leo o Eliapo awa aina manatu ya Eliapo wa foi ngai ele asole na fau wa ngala kuya Samuel fau ya se su ese kupu masawa Eliapo il mangako Eliapo ai o ia wa foi o ia unu matua ele ngate na unu matua ai ko kingo kele alwa e lumo Samuel wa femeia le tua Samuel e le filfilia le tua le tangata ya ai wa ke ia ele apo maisio ngauso wa to fitus ai wa ke ile le filfilia o ilato ai filfilia le tua le ngai kamala kiki ya tamale o tavita sa no foile il fatuanga le la wa femai inga walu la tavita yasi va inga lu ska mai faile melele na fai ilon tamba yesa wi ku o ma mo ai alu le taua ale asinga yo uso le taua po mai alu ska mo tavu te lima mau alu e asio nga uso alu le me fainga ta le fail tau ai la kuska mo sa kaunga lo fa ska mama ai la kuska mo tavu ta ve mai loto le anga ia ele apo la kuka vika sili friskia le fiu le vale mai ai ka le apo fa mai o wi lo le anga lo roto o e sau nge ke fi maka makal tau
ke ia ua loko leanga fo skam e ke lon menga loko leanga ua kofi le tua ia ma filfilia le tua ia tamo tavit ai le filfilia o ia e ke lo la me tavita na fai ai fai taule mafu angale na tango fa tala a fa ngale foi taule fa upetols fu fai mai ua saule li o ke ngia ka vika ai fai mai me tavita na fai ua liliu ese tavita mai a Eliapolo na uso ai fa sanga tu ile tasi ua fai atu iai le tala lava leanga fai fo ilisi kusa sau Eliapo kele kala ia ka vika loko leanga ia ka vika al me tavita fai ngal fali o ka vika ko kala ngo ilisi tangata ko fai ilisi tangata winga ile ile tau ile tupu so le songa fo ile mo oile nei aso fai e lo e intangata loto leanga ia te oi ke lo le me kia fai ngai o loko mo fai fo su el mela loto leanga ai lo o e intangata loko leanga ia ki oi le kiri ngai man kuspa ia awe ki fa sanga isi e kele aku isi tangata loto le leila ia maro lo fai ki oi ngai lo le au me loko leanga le loto leanga itu oi e el tala mana ia la vale si fai au fai mele le loto leanga sa fai mele na o Malaysia mo lungal TV fai mele tala e alanga e lo mer mai ngai awe ki ka pe loto leanga tangata itu oi e ala ona loto leanga tangata itu oi ona la totele o maua mea ngai ya ki oi awai lai mas kang ke o loko leanga inga fua o tangata ye loto leanga ina o tangata fa manu ia ina e o ai lo ainga o wo tangata siringa laka ya ki oi aka mai system aka ngai loko leanga ya oi vai foila ele ongisi mai fa funga loko leanga ya tavita o lona lava uso to tono lona ainga na loto leanga ya te ale upu mo oi le aso le nei a fai ua ele mau kongu o nga ua kele au loto leanga awala keika a fia ia o nga kelo e alang fa penga ngai kangaka ka ukiel menga wo ye oi ya le tua fa fitai la vel nei aso awa o mai o fionga ya te matou ia o onga mala matou te mau ai file mu e ala i lo finangalo fa fitai Yesu amen. Ano,
Se whakamali na o toloma na ve misi luki su ai le rivainga le woli tolunga tuai le polokalame o le a reto le o la mo le tuile nga fa tai ele sunga ya pasta la fa le copa le rifo ya se tofi mole tanto polokalame na o tango su e tu i se pese lotu e le mea lea e ta ua mai le a reto leola e wo fiwa su e se pese ia u fa perno o ile aila ia a fa ia ola e au mai o ile tus e tau fu ona tanto wola ile ola fa le tino ai mai ma wa ka ika pe aka loko vali fa ia ko i fo pe aka loko le hanga nga o loko au le hanga mai ma u pe nga va pe ka ki au le lei ma ma wa isa ka kupe pe aka loko le hanga ia ole me esa o le pese foi le vanga ke a o me mamango I ponga ia le da va ten to le sunga fe fa mo le tanto polo galambe a vai o na e te maua le ngase na wa le ngase na le pipisi e mo ye maua inis ai le pipisi ia langa vanga o lo wa loko ngai punga I le ngame o loko vale ma le loko le hanga na sa waile ia upu mautala ua makua kere ia fa le tonu ai a fai wai lui tu o tupe o le si lai tu ai a fai o oe o lo e mauatana o lo to le hangaina ia o le funa sa no ia le sunga le faifia oe alu a kiri inga fai lau pisingisi alu o ia makua I fai a kiri ai le mea ngai mawai lau manuia ioi wai ko fuaka ko maraka le ngin fa mawia me le ri an tanto awar kangu ai lano le parapana ri lau tani awa soli eri a mea kangu fa onga ne e fa ku anga fa pe ku se po se freo I le nga me o le loko le anga mangu ke loko le anga mai ya yang wari se yo ya te se Talofa wa o mele le tinao ana ma John o se vai aso pisi le nei vai aso o lo a fia John I le fulu ai o lo maua ana I le tino mangeso o lea fatoa o fo I mai le fale talavai. Ma sa maua I le fisoso ani mo nei fa afita auli. O fa matalanga ta ua. E pei o manu anga I titi. E iai ma o sia o le tino. Ma fesili e winga I vai la au. E iai fo ile no fuanga mo tala noanga taito tasi. Pe amana o mia. O le fale talavai foi. E ma fai no la tautu uina mai vai la au. Mo isi ngase ngase. Ma fa atino e matui pui pui. O lunga o le housepoint.co.nz. E te maua I whamtalanga o le fale talavai I le tau pitonu. A whaialo sa ili se a onga a mata molo walo. Aua loe te toi popole o le Galaxy Childcare e tele o na la lai au kilani I saute. E toa tele whai a o ngā ngawaa o le a o ina le whanau e iaia inga whapitoa pe a le sitala lo walo. Tolus fulu I tū la, free. A vanoa le vēna le a onga mo whemalanga inga le whanau, free. Maua mea aia le whanau, free. E iaia inga whapitoa. Mo nisi whamatalanga, whafso tai le o lua tasi, o valu tolu, lua fitu, lua iwa fitu. Jana whanawha tia roa, ua te talaina nei le ua unanga e veni, mo whaatangwa I au ki lani New Sila. Numero tasi John Coulter Drive, I le Auckland Airport Shopping Centre. Tau whatawhatonu lava le warehouse ma le countdown. Lau whale o fula wiloa le e veni, Auckland Airport Shopping Centre. Talo fa Samoa, wa ule nei o kasu ti alu, a wale sui ale ngila wa ule kio. A eva mai I le se fudu lima iwa kolu, a mo, Radio Samoa, vevela le wa tungi sulima men minuto talo le July lua ya tafulu lua ona awda tulo tato tala e pe ora fa fonga ye le July tasi mai ya si uli malau le fi o disile o tanto fa alinga ma fa silsilango le to mai lo fisa o le Radio Samoa le di fo ya stofia wa le long puili yo lo topa ia malo o topa malu falinga mo tanto tusi nei lua o le va fili male songa Aure ngalo sa lo minga o le tusi o le songa fantasi e male lo minga o le vao fili. E mawai fa lo penga o Samoa I se sifu tutuila mamarua. O nisi o tala tu o Samoa. Wala ngā upu matafa i le matai le whainga o wha le vlave pe o wha I poiponga. O maliu o le o siusinga o ainga. Vesila wha inga o paolo. O si I wha aloalo o wha langinga o e kalesia. E male tele o le ngangana o wha aloalonga.
E na o le fitu sfonta la le tau na o le official radio Samoa i le tolu pa tolu ona Hobel Avenue Marakawe Maua and Tuwai ia Sound Kopi. Morisi whamtalanga wala umai le lua ona lua and tasi lima i watolu lua ona lua and tasi lima i watolu Jamie Whainga Ruenga Betunga Yane le shop radio Samoa.co.nz te whaima yeso oka o le shop radio Samoa.co.nz e whaima yeso oka whaafitai. Silsilanga mo le afio anga o mo taa. O le a to ia le fiso mo na lau. Iau pa ia sau ngata Samoa. O le rei silsilanga e whaasinu tonu i le mafutanga. A halo matama whanau a mo taa i au kilani rei. Whaapeni o mantou paolo maululunga. Mantou te malua i so se tafa o le kelope. Tulau na lava. O le awhatonu ina le tātou fontanga i le aso mo mua o Februari le astona nei. I le Julai se fululua i le awauli i le neofonga masani o le PIPC i Papa Toi Toi. E vala au whaaloalo an tui foia i lanto uma santa alo le neikalapu laka pia motaa e le ngata i Samoa ai whapefo i au kilani dei. O loa lalaba papa au i au kilani ina i a tātou awai le dei fōru tanga a wale whaamoi moe o le tātou kalapu laka pia Samoa mai tāua tele lau awai mai e whaali so whirangalo. Tala soifua i le lofa balanga lei o le tua, ta i atu yeilo o tau soifua i le aso, mana tua mai lau le si tala wha mole. Morisi whamtalanga, walau mai a tātoro mera ia o le a tā ua, o le olua tasi, lua o le tolu, tasi fitu valu, tasi lima fitu. Olua tasi, lua o le tolu, tasi fitu valu, tasi lima fitu. Po le olua fitu, tolu tasi fitu valu, tasi lima fitu. Olua fitu, tolu tasi fitu valu, tasi lima fitu. O le nofuanga e whaiai o le PIPC Papa Toi Toi, valu se fulu pa valu lua Wiley Road. Whaapatoi tele, o lo seinia le tātou wha linga le da, e le lau le mafutanga. Silsilanga mole ainga sa lua fau. Mantou te whaatulo wantu I lau whaafongaanga Samoa, tulau na lava. Ai whaasino tonu le rei whaasilsilanga, I alo masuli o le ainga sa lua fau, I le pitonu o ta fito I mangiangi. Ai moise paulo mga whai manuailo mantu ainga, o loa fiama papa au I au kilani New Zealand. O le awhia le tātou whilo inga I le astona I nei a sumomua o Februari I le tula e lima I le fiafi I le mauta leo le teitei fono le fianga ia pa I tea whaifua la whaele I le se fulu whape Salo Place I Otara. Whaamole mana tua mai lau la fonga e whaia I le loto malie. Toi anu watu lau la fonga e whaia I le loto malie whaamole. Anga le leile atua avantulo o tau soifua, e amaso mātu wola, I le aso ua a tō whaina. Morisi whaamtalanga, whaafso te mai a le tāturu mera lea, o le o lua tasi o valu o ono tasi fitu valu. O lua tasi o valu o ono tasi fitu valu. Whaamtai o lo senia, e le fionga I le te fono male lau. Male tātou whaalinga mulimuli ta melo sanga kirikiti ale te wila lua afe lua lima. Kirikiti sa moele na o se taalonga ai ua avea lea ma awala e wha mausili ya ile no nofo whealo whani I tūpulanga a sa moa I au kilani nei. O le alafo I lea o le tauma whaipea o le whaanta maa le sunga I le wha whiangainga ya e perone futi le teitei fono ya sa usolan ta whianga ma le komiti o le EPCA. E tu whaatisia nei tāmusanga I tausanga tasi a wale no nofo whealofani o tūpulanga Samoa mai so se mafutanga nuu whapea e kāle sia ese e mai se na yuso mai to e lau ua awai mai I le nei tausanga e vala awan tuai mafutanga ma au kilikiti uma ua mai au na whaulu mai ma e fia awai foi I le tāmusanga le te wila lua fe lua lima. O le awhia le isi a tātou fontanga I le nofuanga masani o le Nati o Tara Park I le aso lulu aso lima o Februari I le afo le ono I le fiafi. O le fiafi fo I leo le afa I loa tuai tu la fono e whaau ngā.
ma whaangata i loa ma au uma e fia a wai i le nei lava ta amilusanga. Wha mole mana tua mai lau le stala ai morisi wha fesili wha so taifo an tātou no mera ia o le a ta ua o le olua o le lia Nancy Palelei i le olua tasi o lua tolu o iwa tasi wha o lua tasi o lua tolu o iwa tasi wha po o vui pe telo stars i le olua fitu tolu valu tolu ono wha lua olua fitu tolu valu tolu ono wha lua wha utaiolo se nia le tātou wha silanga le da e le fionga le teitei fono le fionga ia sola sa uta fianga o le teitei fono o le Auckland Pacific Kilikiti Association. Ja? O tātou wha silanga na po wha alinga lau tolu bai i le ofisa nei o le radio sa mo tasi lima iwa tolu amo le nifo i vainga o le aso ina o toi fitu male afa minute o na tā leo leitu mla e lua ia tā fo le lua i le au nei ia o na tātou se e tuna i lea e se wha upoponga na o tātou tala e vai whanua le na au rātu leitu lai tasi ia sa unia mo tāpereina e le sunga ia se yuli umalaurifi. Ua whai lau tanga mea. A ori whale o inga e ili e ia le lau ai.
se fonga mari o jomi tai o tinei le di vango la oli miti I o fallinga. Au lau miti o le a selela. E fatunga mai a DJ Noise, DJ Dama to fonga meke. Mama ilo ben vai. O le di vango la oli tale lua. A wera tu tala mai a se yuvi. Fali le la ilo na taua fia. Le lao sambo, le landula nua. Wapela nua, na abe ile lang. Iyo, tapisa vali vali. Uani malu le taua fia. Ina ua tua na ia tua le lai. Taua ne souzi, ete tiua. Ta fao ane, veliu liua. Ile solo, tamaitai. Sama livali, neile laungatasi. Sasala e manongyo la tou la langa ali. Mana yele penga solo ai. La foia la tou ata ile sabi. O maya tato mua. Ia Samoa masio na la fanu. O maya tato mua. Ia Samoa masio na la fanu. Tau whangamonga whātara whāturu tā pā ingana tinu ule nei fo I tū rao lea. Uri mō lau whāwhonga mai tala lele I tō Samoa. Mai au ke lani tala tomo. Fesili wangia winga le pipisi o le misi le Samoa sa langa ina a whaafsanga I Robert Kennedy Jr. O le Senate o Amerika. Whaaringa ngona wa whailo aile mō mio le siriato se le leo tau tua mō sa I fō malo loino mawhau whau le pāsika. Talonga, e rei whaia se whai unga le teimene e palasi ele ulaonga le whaawa wina leo le tāmara sanga le kapite to fitu. Mole ipu o le rangi. Whaafonga mai ar whalau te leino nei tala. O le pepisa le wha mai ote o le misi le sa mo I le Robert Mariva. Sa la ngā ni teime o le iloilonga o le wha maoninga o le topinga. Mo Robert F. Kennedy Jr. I le Senate o Amerika. O Kennedy o se sui e peona whewhestia I ai wa whiriwhiria President Donald Trump. E nati ta ia le matanga luenga o tau tua soifua malolo ina matanga soifua I Amerika. Tatua iai ilona whaalau loina lea o le lea o se whātua tuanga o tui pui pui. A o ia sia sa mo I Robert Mariva. A o pipisi mi sela I le tunu. Lea sa whanoi soifua maola e vausku tolu. O le tōtele o whana witi. Tatua iai Senator Ron Wyden. Ia Kennedy ilona sao iola sa whanoi ilona whaalau te leina o pepelo I Samoa. Ta e tā wai o le whaatulanganga tui pui pui sa iai I le tunu. Tama tua I mawala lo lava ai le taunu o tu ia Kennedy. Ai sa whaaria Kennedy, e le ai masana mea sa whaia I tui pui pui au ia I Samoa. E le ai masana tautalanga whaala o I tele sa whaia. Mai e tele maua fo I si tangata Samoa I tō tasi o whapea mai, e le whaia sona tui pui pui ona o ia. Ai peitai, I le mai ai o malanga Kennedy Samoa. Ta e tusi ai o lana si singa sa wha mawa poina, e tangata tu tono Samoa e whai joina ma te I tui pui pui. Ai sa longa le tamata I whapito tui pui pui ni sila nei Helen Butosis Harris. I le Porokalama Morning Reporter le Johnny Sheila. E iei lava tangata Samoa sa le whaiani tui pui pui o nore taa ina ia Kennedy. O ia taa o foi. Mo le tele o tau sanga. O lo o iei lava le te tui pui pui e whaiai Samoa. Ma Kennedy malana whaalabra tonga. O lo wha awala tuai whamtalanga a vese se. I le ruawe sumaliva sa whaalia e Butosis Harris. A wha vai e Kennedy I le whātua tuanga wa mai alava o na vai I le whaia leo tui pui pui I Samoa. Ma le tūlanga o stanga te peo Kennedy, wa ti le wha amalo si ai meolo whaalia e tangata o le loto I whale e te te ai tui pui pui e pitai. E ngalo I tangata e yeise I unga matau tia e o iai, o le ola leo whana wiki e whano ai, pe a le whaia tui pui pui. Ta whaalia e Kennedy, ana wha pesa wha amaoni o ia, te ia le matanga ruenga o le soifua malolo, ina matanga soifua I Amerika. E na te lea ia ina pua a iar tau o tangata, mo le whaia o tui pui pui, mo le misela, mo le polio. O te ena I Star Party le New Zealand first on solo muni mai, ia la whamtalanga sa whaia nga I Star mo te whono ala, I tila, sa whana nau I tunu I whafo. O le aso lua, sa whaia I pera whalafo, inga le teimi sa ai Shane Jones, e whapea e toi avetanga te Mexico I lo latu o tunu, I le isi tuor sa inga le mo te whono.
Te so o tuai le ma le whai o wawasta mana i Winston Peters e whai pula le Greens, Laurent Zunen, mo Francisco Hernandez, e whai loa se anganga whaftai ilina no whai New Zealand. O tu se tunei la le partia le Greens i le Palemia ma le whonga fitalai o le mota, e tampa i le whai se whai unga. I le wharia, o nei mana tu lafo e matuai whai longa lanu, toi whai longa tangata mai e tunui whafo. O le whai pula le Greens Ricardo Menendez Mark, ta whanau i Mexico, tai whalia. Wa mo mia le Palemia e whai losa le leo na te tenga, ma ia manino le lei, o nei tu aingo a mio e le taliena e pitai. Ele o Solomoni ai nei min Stalin New Zealand first. I se ave ai omi le telefoni po le text. Ta au inatu le lei Johnny Sila sa whaingoa e tongs. Ia pātia le Greens e tāpi. Ma ia tā wai, o whai pura le pātia fia tele o sa whaesi. Ai ele ma whai lao na lato ngā whatia le toi whastanga te watu. Ne o visilingia pe o na manatu e eise winga te te e tunga te malanga mai e tunu whafo a sa tali e Peters i le lei Johnny Sila. O se whai unga whavalea. Mai Amerika, sa longo presidente o Amerika Donald Trump i lau whai poti, o whai atala noanga le Microsoft, e tā pāi le whātau wino le upenga o whasalalaunga le TikTok, o le melea, o le atilo i se tau o to o whonga e tu sai ma le awalo o whasalalaunga i po le app. Ni poti ai le muso le Microsoft, e whaani iai se maratu. E le o wawe whai a fo iai se manato le TikTok, ma le upenga a le ByteDance, i ni talo sanga mai le vanga o tala le Reuters, o le TikTok, lea tu samari se lau 50 miliona tala tangata o Amerika, e whaongaina, ta ave sea malungo o walo whasalalunga mo sintaimi, ai le whaamautuina le tula whono e mo o mia ai, the company saina e ona ina le TikTok le ByteDance, e whairan whiwlinga pe whaatau ese i mafu anga le puipuinga lo le tunu o Amerika, ai po le whita iai loa ma le whasaina i Amerika, e amatamai la sumalivo Januari. O Trump salo io no po le official president la sulus fulu Januari sa e sai ni ai se fatu no ngao e tapa ile to tolo poloina ile fit ku limaso e fa malo si ale tu la fonom o le vastel waisa fa ali ai Trump o lo fa yana tele no anga se vai ngoni tangata tu sa mar fatu wina ile TikTok ma fa bo e mo se fai unga mole u penga la ulo tele tu tono al tos wasto tal waina sa fa ali ai el president Ro matala no mafau mo le lipi do silo na bilionea ile rolangi Elon Musk e no te whatau ina ile a walo so te ngalo tele pe apa i mana wai e o mai lava le teminei ele fai ese whamtalanga Musk ile a ofa Trump o su enga sa fai ele University o Kilani o tilo ai se mana onga vave o le whare le ai tau tuo so i fumalo loino mafau i le Pasifika o le i professor University o Kilani Sir Colin Tukuitonga o i whalia o se sa ili linga sa fai ele rapi mare tolu. Wo foi nai se uai fa maunga mai ea. O le tūlanga lo i eiso i fua malo loino mafufau i sa mo matonga. E pena sa ngā lulu fa ta sei mtanga te fa pito so i fua malo loino i sa mo matonga. O Sir Colin, ta avema so ate i tai o le se suenga. Ta au fia i le afe o tanga te inu e fa i motu umai luo. O le fa tūlanga no a fianga o mafufau e matua i maulunga tele i nei nuu. Nei lotanga te Pasifika o fa mautu i au te ro nei. Ali e Sir Collins i a Don Weissman o le Johnny Sira Pasifika. O lo fa tau teia su enga i motu e ono i le Polinsia. O le su enga i sa mo matonga ua mai e tonu ne ua mai i le tonu ne i motu wala tu mau ai ni unga tau tele. O ia tau ai. O a fianga o ngonga e luo ma fau e pe o le psychosis. Ia ma le schizophrenia. Wa le o toi a vea mani a fianga masani. O se mea fau i nei, o le tātele ro a whianga o le mafau i le ato tu vale. A tonu e ni se whapea ni ele o ni a whianga tu ngā tele. E manino mai, o a pia tele e tangata. I a whianga i ele pole vale, i a pole anxiety. O ni isi o ni whalongo e o ia in tō tanga masuinga o le tau. Ai ti o le pule i le ola. I male ato tu vale, whalongo na e whoringa mai, o tātele i le Pasifika. Talonga o whaafitia e tino e pūlele laka pia le rorangi le po te whapea. O le tamara sanga o tai whātau sanga mawhaia mori po le rorangi o le laka pia le o whitu. Mo vaenga po awarim te mai tai ua palasi e leu longo. E ua whaamutaria. Ai ui lea sa whaamania e suso opu mo le tino e pūlele laka pia whapea. Se toi leo longa o lo whaasolo le terminei, ai le whaia iese whai unga. Sa whaaria suso opu po le toi leo longa whaare tau sanga le laka pia le rorangi. O le whātau tonga o lanta marasanga, ina ia mautino ai. Le wha wau o fuafuanga whāta oto ni unga le lei ei ai. Mo iuni, ma le tino le laka pire ke lope ngā solonga o iei nei le tālonga.
O le poti mai Europa ma New Zealand nei, o tāwai, o pūlenga o le kapia le rangi. O whai tia iana tupe whaalu, i le tolopu lea o le tāmarisanga o le ipo le rangi o le kapite to fitum. O le kapite to fitum o le ipo le rangi sa amtama i le ate eksalau i tolu tau wangari. Ai o le rua whemariva sa amtali tāmarisanga te mai tai. Tā whaari aere si uso upo le kapia le rangi. O lo wha solo le teminei se ilo i longa o le whata o tonga o iere le kapite to fitum. O se whai unga o le a whai lo se taime muni mai o le tausanga nei. O au ta alo ari o piti ma New Zealand o piro tele at champini i po le rolangi le kapiti to fitu manu malo ai i le tei fatolu le on champini ai e pe ona angi ai ono le tulanga le leite le sai le kapiti to fitu i talo ngalo ni peka o wau o se isi na o fuanga le ati kilo nei i ai o le poti mai Australia o fa mani e le talo ngalo suanga champino le po le rolangi le kapio le ruafe ma le fitu o le afaya nei le Malaya le Accor Stadium isini le whaalua iai leo na whaiasu e ngā champini le malai tele. Lea e ofi ele balsfulu afe o tanga te mātamata. Le malai sa whāto i lalo i Engelani ale Wallabies i le ngā champino re ipo le rangi ruru afe ma le tolu. E o marawa le temine o na o Engelani la ula kapia se tenu i Europa o manu malo i le ipo le rangi i le kapi. Ni puti aina lo minga ale The Age o malai mo ta alonga o mo le au ai malai Alliance ma le McDonald Jones Stadium i sini ma Newcastle. Papea Malaya Optus Stadium i Perth. O le taulanga o Australia stifo sa tauina e vema se Malaya au tu e whai ele sua ngā champini a e uirea o le a whai ele talonga mua o le tamasanga. O le tamatamoe ni usila o e taina le matati a Tiana Walton o e lui na nei le All Black. E whirwhiri eni na tamapito sili o na sao mo sa lato tuunga whai ele se lau mita te mamao. Walton o ia whai ngoa o ia o sa tamapito siri atu leo na sao e New Zealand. O ia tā ua, o se tuunga ma tamapito sao o le All Black te pe o Will Jordan, Marie Eko Ioane, o le ave soso nei tangata kiwi e mālamala mai, i lona sao o ia nei. Ma ia whawasenga i nei niso tamo le All Black, te ma whaina tamo mo e sao e putas te kone, mo se lau meta, ma ua whiawhi ai e whaia se lato tuunga. Tāra ta aina Walton i ale matati ani sila mo le ono, kumita le mamao i sao e na o le ono, te si male 5 o se kone. I le se furu te si male tasi wha se kone, tata mo e li se lau meta. Ma ua manao i ave ma se tama mua kiwi e te moe i li se lau mita, i lalo ane o le se furu se kone. Pāria e Walton, e na te whapitoa i luma i e Ioane, ma Jordan, i le 5 meta. I lona manatu, i na te mawaina i li umar se lau meta. Ma ua nauna wa i e whaia se lato tuunga, te tuunga fo e whao ngai sa i lini tupe. Mo whaalapu tonga e o foina e so sani. Ia, tala nau na yaso, maruia le tunu, angale leile i sileisi, so i foia mo le so. Tasi limo i votu, amo. Oa usa sa fia e loto. Taraflava o David Tua le nei o e whaafonga mai pē ni Radio Samoa tasi lima i vatolu a mo Samoa i mluia lau whaafonga pa lau whaasausaga. Talo whalava o tu whinga ne tau tala. Little tolo imatautu malepeni sun lalai mulinu etai tu pito ia pia si o untau langa manaya le fepula fi mai le sami o ta umau fetu le langi wasulungi ia umasia utani a omasa bali le masina se i susulu ia Samoa lo umatundu se i fai ma fia ia lana tenge matama olo si vai ma pepese matata lato ulele na omae mane lalo oleni na oa umasia upele tangi mai le wat
ti olo o tumai imata pele ai o mai va masia pele ta to ai o pese matilo tino atu isi fo olo o tumai ai le casino Mauna moli paata amilo Bei o se peramitai ai pupito Le masina se i susulu Ia Samoa lo umatundu Se i fai mafia Se vai na pepese matata la to ulele na o mai va la lo oleni na o a umasia upele Watono matatawule ingoa Wafa aingoa ai Samoa Le peni nau le Pasifika Wafa imamita ngaya ita Faapea ona lauiloa Ile lalo langi atoa Walai Atele le aumai moa ia Samoa Le masina se e susulu ia Samoa lo umatundu Se i fai mafia ia Atele matama Olo si vai Matata la to ulele Na o mai va la lo oleni Na o a umasia upele Le masina se i susulu Ia Samoa lo Se i fai mafia Atene matama Olo si vai pese Matata la to ulele Na o mai va la lo oleni Na o a umasia pele Tuenga musika. O ka malo whaangare moe. Whaangare moe fo ile de iawo. Ia de te iale i we ta ngulua tui ma. Siwhanga mali o le suka ia penpe tana le masina se e susulu. Ia sa moa lo o tunu. E le me vuru mai e ka kio sapol masinga. Kio fo wir koko koa so le la sumra ko o sapol ma. Pa vengo sapol masinga. Se masinga i ngala po a ko i kiri so le famio e sapol masinga. Ja, le lek wat tegen tu se uli mana lefi. Mo ata to tala i pere fa fonga. Tu mo tala i ta longa i le ngana sa mo le ha to mo si siona fa poponga. I le July tasi i le wolia ta yao. O le fia na fa i lo ma ye sa mo. Ele matanga luenga leo ma le matanga luenga lea o le customs. I la to ye sia kina tua o yo sa mo. I o loa matangata e fai atu. I to tonu le atu ma i la tu e tu o sa mo atunu e mama. Leo antu ile se fulu kilo kalama. Ole fuala au fa saina ole aisa. Lena maua ile X-ray po le masini fa anta ale customs. Le ile vaona fa piina le tausanga na sei mawhai atu nei.
O le nau ma tau mawhai a fo. O te wha longo to toa. I le wha tala noanga. Se tasi foi. O sui o le tātou wala leo I Samoa. Le fionga ia lilo mo iawa maina vai. I le tai au na le la. Ma le fionga le li komisina o le matanga aluenga o leo. Le tō wha au apa au. Longo I tino. I le tūlanga e pio le iei le tūla I mai o lea fo ia lea sa I linga. Ia ma lea fo I tūlanga. Ua makua I mawai. E o vantu ma le miliona. Le tau o le aisale. Pe ana wha pe sawa tu I tua. O le vaenga o le nau pikina mai aile I taitaina umale wha talanga I lea so. E toa tolu I la tau. O lea ua mōlia nei le temile nei. Po ua tau fia le temile nei. Ona o lea soli ngā tula fono. O le me pito I sili aina o wofu. O le wha pia mai le sa noa ngā le fionga I le li komisina. O le tanganta whai pisi nisi. Ua fitu se fulu mono tupu tausanga o lona soifu. O le tanganta whai pisi nisi. O le tama. O le ari. Ua fitu se fulu mono tupu tausanga o lona soifu. E tō lua I ari. Tasi le tomaitai. So, e mana tuana. O sa moaranga. O lele I o antula u whanonga longo fui. Lele mala u whaitala. Po o fea le na avantu ele tātou konteina na mo Samoa. Io. Ia am tilo. O le a mawalo na o te lenga. Pe a mawalo tātou filo inga I lea wuli dei. Stimula o tamma. Ma le fionga ia lilo ma iawa maina vai. O le si vaenga na umaua ma ia. Whai mai. O le packaging. Ia po o le nanai nā tō nei o loa. Po nei fuala au whaasaina. E tali tutusa ma se tasi o case le na whailo mai le tausanga na seimi vai atu nei. Ua tuu pe a fifi. Aina nā tu I tonu wantingi pusa vui le avantu ai cereals. Ia zi kako wha ukai. Me ia le saulunga o aka kifanga. O le awa amatau na pa o wantu ilo tātou tunu I Samoa. Leki o a kele le mea sole. Ia wa e fika nei, se fulu kilo. A whai o le street value lea e sili antu ma le miliona tala. Whaali liu la ia lea po lea le currency e whaali liu ia. Ia. On to sa vui le I whafole tātou se le nina. O le isi a vaenga le alu ia o mawhauwha. O an tātou wa a whai la ia o antu I Samoa. Ia ta ilo I. Ka kere ilo e kaika. Pe o yengi me kokongo ngā wa a whai la ia o antu I Samoa. Leo antu ele au tā whawhao voi. Ia na taula le I nai, whia. Waisi ngan. Ia po le tātou wafu I nai. Mataut, lumane o le LL4. Ai moli le whamalo. I lau whenga alue ngā le customs. Ia mo le mtanga alue ngā fui o leo leo. O le waa makanga mo mai a kako me. Ai te whaiatu. Sorry. Tāntia la le tūlea o leo taunu wantu I Samoa. Au lau we sili le neia, ua e sila. Ma ua e vaai. I se tanganta na te whaonga aina le mea leo le aisa po le methamphetamine. Ia po le pifo. E whaila mtana. E le temila na mantu ia I le whalamai. Na usawa I lalo I liste. So tala no ai nai ta mamati na matua na sa ila. Ai era maraukam. O le whea rua a ku. E mi ngoi wha pereu. Io e pi spulingi foi le a o foi langa savati e pi malu e lue foi le pi spulingi a kore longa king e ngo fa ko le ma no e mai lo ku se malu e lue foi le e o langa karango e malu e lue foi langa karango de lo pe malu e lue mission au fa o va tu le o mai Mai o ke fakusoli ka fiola. E o ventu lei. O vel me ngai. Mai mai maro kamara I du ngayo. Io. O veku lei. Se me o fale tonu. Mai o ke le fikarango ye. O va pe O le winga o lautana.
E iei anta na tuane e nisi fo I lunga o le social media. I le tausanga na se mi vai antu nei. Mau na tuatu mai Amerika Samoa. Ya ntono le ma futa mini se le malo le tatu ina Amerika Samoa po tato ina tutuila mamlu. O se va inga fa mo moiloto. I le va ia tu tangata. Ua afia I le mele ta o le aisa. Yo. O le makua maka ukia. Kusa makua malo fa solo a kore kingo malo ma le mafo fa. Fa mai o ia makua malo aku ngai lor ka va. Elenga tile. Ia ese makala na wa makanga sa wifof. Makua ese la langi la ye. Ai intangata. O lo lato tang mafai fuile. E o ese mai I le vera. E istangata na matala no. O fe anti. Sol. Ah mai. Okay. Fe sai e ngi kimiako. O mai o le faila rehab. Mai o le faila rehab. Na nga me rehab. Toi tau mafai. E fai se ngā luenga. E toi wha fo I ele tangata tuwai. I le mea sa iai. O le ngā mea kua isa iai. O lo fisili atu tali wha leima. O le pō pe a manava moe. O le tai au ala mai ilunga alu fai ngā luenga. O le moni maua le tangata lea. Ne le pe pelo la ukala le whio la whietu. Wha mailan tala intia. O ia. O le whare rehab. Rehab o rea. E se mea ngai la whia. Mai. O hau ia sola. E fitu a sola vai aso te le moe. Fuak, sol. O le ara koe ngā konga whiki ngā ki whi. A whamela na tele nita. O le eisa. Pia, e ki pinga rā ngā ere I pisa kere ai kako. Pia, o le ere wingo na ukala o le eisa. Mai. Se arka mawile lo le pi. Po le meth. Pia, soli. E whawhewhea ngā ora lo malo si le whiko a sola vai aso kere mo. Melanka legia. Wha apea. Ua umale aso mua mua. Koe kakao aku le aso longa lua. Kuse anu anua e vai vai. Whamela ki mi vai vai. E koe kakao. Tok sur. E ala le aso longa o. Amai. Ia whapea ngā. O le mea langa. A ewa ai iei tangata ne iso o na whao ngā ina le mea lea. E si au la tau tangata sole. Ia ngu whai akule iei kāno whai. Wala o e kimingi. E whamela na tala. Ia ale ua mawhai na moi. Ai a moi fuila. Whamai e moi a e. Iwe. E moi a keke. Oso le whamariri. Ia. O te leilo, o te leilo pe te sila fia. O tātou tangata mo tātou tino. E mana I whara mele o karakara ngoi kingi e fōma. Nā, kingi kausi o I fōma. Wamai, a tātou ngā lulu e pe le tātou te whiala. E mā losi le tātou le whatu. Ona o lea e tau mawhai e pamu uma le toto. I vaenga uma matotonga uma o tātou tino. Ai a ola le teimi e te tō whahama e malo loa. Ona vai la I titila o le tātou o tātou whatu. A e ngofo lama e mawhau ia ile I le mehelo ki whai akua. A whaila e te le moe I le tasi le aso mai ai longa I siso tātou. E le ia o le tūlanga nā luas furu wha, luas furu ono, tō luas furu I tūla e le moe. E ke wha anonga ko fwoi le wa anu le aso longa rua. Pi ki wha iwa fwoi le. Ia a whaila e uma kumale aso longa rua ke le moe. E ngā le kofe ia po le halto e ngā ma lo si ngai ke wha ngai. E ke wha anonga kule aso longa kotu. Ngā asinga palasi e laro ele I lolo malalang ni. Ia. Ai ilan tōla ia wha ngai na me. Langa uwa ai e tōle. E whio lolo larka loko reanga fwoi lele ki iloa kwa e loko reanga ia oi. A o tangata ia a whianga o le mele. Ianga. Mana tuala. O laua fosi ei I. Male tāntā o le whatu. O le mea la ngā renga whai koe lau kamaranga makarunga. O le anga ucha o kia lulunga yo. Iwe. O whape anga le se whare ba I le mele. O longo winga.
ua ave sa o ha o il forma. Sunga o whenga whakao e lo kawale fo maunga Max Ila. Senga o ka amilo e o kilani. Mo koe foi mai lava i o Tara i le Tire World and Auto Limited. Le ai mau aiso skoi ngā meg ma pau kavar. A ole me Pico City. E ngā le lua lima ka aladwa ia so le kokongi. Le Tire World and Auto Limited e te mawai ta avale ma pau tau ngofie ia New Zealand antoa. Mo fo i se ti mag wheels mo so se tu ai ngā ta avale ma le telo isi au unanga. Warren of Fitness i le na ole se fulu tala pia i wha i lo i eina e wha afafonga le Radio Samoa i nei wha abitoa. Talia wins quotes, cue cards, maisi. Walau lo le Tire World and Auto Limited i le lua fitu tasi tolu o mo pau ta avale. Po le lua fitu wha tolu lua o mo le whale inisinia. Jana whanawao tia roa, ua te talaina neile o unanga e veni, mo whaataunga i au ki lani New Zealand. Numera tasi John Coulter Drive i le Auckland Airport Shopping Centre. Tau whatapatonu lava le warehouse ma le countdown. Lau whale o fulau i loa le e veni, Auckland Airport Shopping Centre. O e mo mia singa luenga le customer service, hospitality, po le avea fo i maleo leo. E te leo mautinoa, po o whea a matai. I le MSL training, mātou te whesoa soani atu. Mātou te mālama lama, o le amataina po le toi fo i atu i aonga. E mawhai ono whaafai ngata. Ai olo o iai le mātou au whesoa soani wha maoni. E taita ia, malangolango ina oe i lau malanga. O le MSL training, o se aina. O se no fuanga i langolango ina oe, e wha malo si au, ma wha manatu atu lau sini wha atu. Asi i le msltraining.co.nz. Pevala au loa, le o valu selau, lua, fa, tolu valu. O lolu manai, e a mata atu, i inei. Radio Samoa. Taslima iwa tolu. Amo.
talofa. O a ua mele, le tinao ana ma John. O se vai aso pisi le nei vai aso. O lo o afia John I le fulu. Ai o lo maua ana I le tino mangeso. O lea whatoa o fo I mai le whale talavai. Ma sa maua I le fsosoani mo nei whaafita auli. O whamatalanga ta ua. E pei o manu anga I titi. E iai ma o sia o le tino. Ma fesili e winga I vai la au. E iai fo I le no fuanga mo tala noanga taito tasi. Pe amana o mia. O le whale talavai foi. E mawhai ona la tautu uina mai vai la au. Mo isi ngase ngase. Ma whaatino e matui pui pui. O lunga o le healthpoint.co.nz e te maua I whaamtalanga o le whale talavai I le tau pitonu. Jana whanawha o tia roa, ua te talaina nei le waunanga e veni, mō whaatangwa I Aukilani New Sila. Numero tasi John Coulter Drive, I le Auckland Airport Shopping Centre. Tau whatawhatonu lava le warehouse ma le countdown. Lau whale o fula wiloa le e veni, Auckland Airport Shopping Centre. All I hear is Radio Samoa, Radio Samoa, Radio Samoa. Tasilima iwa tolu amo. Radio Samoa, Tasilima iwa kolu amo. Lewa tolu sulima bidu tonu ta leo le tulai tolu tan tolu awira tu tan to tala I vai whanua matala I talonga I le ngangana pere tania. Ja, fifilanga nga I le ni fo I vai ngola woli ya le fua tan to maua le vado. E fa so ai matala no fo I le fionga ya lilo me yava me no vai le suyo lo tan to wala leo. O lo fa pe leo le tau to ina lo to pa ia ma lo to malu. Ya mai lau whanua lanu lau ava ya e pangare o ki muso ki hofo vo ia wia lele kukumu o whakangoa ya ma lele kukumu o kako pāia ya ma lele kele o ngia kako palolo mai le ngā kausanga e o marangi kausanga lilo mai ama tālofa ma anolo soifua ma le langi ma fia mai tala mai o au o a mai lau fionga I le ri vaengo le auri. Ia, patara whātu lau tō whāwhonga mua I le nei whai vaenga leo o leo lea so. Tō while nei I Samoa. Ia, o te loa e tuse tātou I aso mataimi. Ai o nisi atu nuu ia olo o mua mua tātou e pei o Amerika, ia ma Amerika Samoa. O le tūlanga manuia o lo I esi tātou atu nuu, e whaatalo whātu ai fo I le pa ia ma walunga si tātou atu nuu lo mai mo mai le nei whai Porkalame. I le nei tūlau le aso, ia whaatasi malau tō whāwhonga mua o amai. Ya, usauno ina liro mayava ya o ikalava ngei ma yang ngafi makanakua ngafi marveaso ke ngei o lea e malosi a e pawa o lea e leise kupe io a kele kufa mai o mai o le fortua. Pawan meo te mai tawa ia oi ele umalo fia I palolo. E ke sila fia o le wa. O le wa o le vai ka wele ka ni palolo a o le mali o le melo te vai tuai. Ya tole tolu masina mo mai tawina ai lunga social media. Ia. A tolu masina talu na umana tal palo va e kwala ai mai ya tau sta isi le fa pakai palolo. I. Oka e. La sa sila fie le kio o so ko ngungu so le ko kio palolo so le sa isa so. O le tulanga foile e o lale ai palolo o la foile ai sai mingi. Ka usa mi pia ko palolo a me sei mama i ko la walo sei tu lo no fa funga ngale. Ia, o le tūlanga manuia whangamua. Sa o la whanofu sile na whai mai nei ia o tatali tala noel palo. A vele no usilia tu o ile lea lilo o ile fantano angale. Ia. A vele ngo vai aku vo ile ko palolo peli ko e kau ka inga le palolo ki si masi por causa ngo ia le o me ia yang mali ka ngar ko palolo fo nga kau ka. Ke lo le makua se aka ka uma fa pe ai palolo masinga uma whenga ki munga ni. Whenga timunga timu la e te sila fia e fonga mua le me o so mai le timu la lia ngale fa iva ngale pa ngale sawa le ka e o paka ku ki mula lia ai ki mai mal aircon ya le ummi anga pe ko lima o le silunga lang computer e fai mai so wala ko piki ka mai ke ia wa fe wa ko fa ka li le ko fo i mai o le tulanga foi le o le tulanga nai le tau tata o tunu timu pe tolu minute pe lima foi minute ya o le isi timu na o na maulua ya o le isi timu ke ia le ko fa fo se i mai ya le ileva ai ko sulu mai mala e foi fasilia
ala fa na una mato volta vale fa mai o la le koi dia pe le makwa kimua ala susuru le le al makalla o fa pe ya se a o le lunga ka ko ka vale ala e o le mea a ko ala ke ro va ia ku ia la mai ia o ina la ele o tim ia o tulanga na tau fonga mua ai lo man wia se ta tau tunu tulanga tau le mea food le tulanga tau i le soifua maloloina o lo o le lava i ngā ruenga o lo o le le enga wa onga whanau o le tulanga tonu ala na o matua poloka i au ala i le lua vai asole te nei ma le vai asole nei fonga mua o le anga i mai whanau e toi fo i enroll wa lewa wa watatala i enrollment a le universite ia o nisi o lo o e siaki pe nga pasi uma se ia le sasalasi tausanga leo te nei o le se sau fia o le se sau fa mai le o au le foundation ia a o isi ia o le anga isa o ato sa ili se isi ava no isi isi me e anga iai ia o isi o lo te repeat ala ko basenga ia a o le tulanga na fonotanga fa ia onga pe o le silsila i lunga social media i le fa tup la ia o tatou fa ia onga a wai ia tatou fonotanga ia ma le afionga i le ofisilio pulenga le mtanga renga o le o aonga ma le anganu ia le afionga ia oi foi le sunga Chris Hazelman o le tulanga na o le afionga ia ia le afionga ia Chris Hazelman ia o le ana fatino lana tulanga na ilana por kalame ia e fa pena na a wifi ia onga fono ia o le mati nga lava o tulanga umai ona savalia ia ile nefi tausanga molea au iluma o tatou whanau le avato le whamarisi au o le avato le anganga awane i matele le whatuatua au nai ia masaili pea vanoa ia maua e whaia onga uma me tutia a wafo ile au ina o whanau ia le ngata ia o ngalmalu o nei foi lena o whalongo ai e whairo ai ele fionga ia ake popo mo sisi ia tui ma nisi o whaia onga ia po whaia onga foi ia a onga katoliko e kalisia katoliko i Samoa no winga la ia o lea mātou tele vai tau o tau wa e o tamaiti whatau o wha onga whatau le oka whatau se vai ia masaili ia tulanga umala mana mia tai pe ole pa fai uru atene me umana ava elene lai fale oloa nei ole SSAP ia ma even ia ete silafia lava o lo anga i matua i whaataunga ia e na o areas lava na i matua le maua e se pakal tawali matumu le awala i le poloka ia palasi mai loa la ma le toile i titi mai al tato pasene le ataroi nei ali i whangamoa o i le i maua ia o le tulanga yeah, whakailenga whakaamaua this week. Yeah. Lena whasalau mai rasu tenei e lewa maua. Nilo, whakari How much money you come from? You know me, no percent me. No percent me, Yo, ele, mas paseng ya lau kengi. Wafo e la fa ela ia sa ai con casa fanga mane yo ai pele ka ke fasi sila ku isi awale mai uma kai me kas ya o lore leste ya ala ko lo sa fanga ya o ai leile alo le simbe le sa fanga ya ai o leo ke ai sia ui el paseng yang ngai le paseng yang ngai fa sila ko fa sike le o paseng yang ngai ya yo ai o le tulangal na fonga mua o le wa tuaile titi ia mantua foi e a foi nei ia matanga o tausanga e tele na tele babe mai mo le fofoina wa onga whanau le langa maua lo vai aso lengengi e va ai la kumo mako wala koloka wala ioi o leo anga i mai o matua ia maua nai tupe ia anga i lo e faifa taunga whanau ia e ia la mele e au na fasilingi ai ia le fionga ia au e inisio a o ngā tono tātou tunu o whonga mua o le e whaatino e tūlanga whailele o le mwhaiona. E le mwhaiona talia tamaiti pēa le tōngia lulu, pēa le tōngia pinko, pēa le tōngia ia saini ngā seleni. PTA, mea nā. Na o mol mawina nafi. E o whapea uia aina o ngā fo i
a ekalesia ma o ngatuma oti. Ia. Ah. Ia. E fai tulanga wa mantua o e tangia i lima na ia o ngana e mo i mawatu tato branch. A le malu. Ai le te. E tuai fo. Io e le telefo. E pe o a onga na e palasi in tele na sa ilia i o la tau lima ia tupe fo e whaatinoi. A lea na o mawana fi e se tasi fo kolisi al malo o whaatino e tūlanga lea. E ta ofri ta maiti se ia umalelei tu ai ale pili a unga. Awa e sa tau le mātua na wha uma pili a unga o tau sanga wa te anei. Ai o tūlanga fo i e o le ta ofri o awanoa o whanau le tūlanga lea o lulu o pingo. Ia male la fonga al PTA. Ia o tele o manino la le se ta siasi na tu e asia nei ia le fionga ia au e sina tala o tulanga lea. Ia peita i o le na tali melmitanga luenga o leo leo ina ua anga ia tu ia ile so i se whaatatanuanga. Lea lai tu mai. Ia se i whasiningia le fionga au atai au pea. Ma wa sina whaamatalanga o tulanga lea ona o le tala lava ia sa o whaalongo iai. E lea vi fua mea ia e whaalablawe ina i lea unga male awa noa o le tamaititi a o ina. Io e iai le tūranga whailele whi au mai mātua. E o atu e whaiwheu tanga inga. A o le whaanonofo e lau tamaiti mwhai mai e le talia ona o le ua i tūranga lea. E se iwanga nā o tongi uma mea ia. O se tūranga whailele whasingia. Whasingia au, whasingia pea. A ele tio foi se si ali fonga mua. Ia. Ele tio se awa walima vai vai uma onga. E tele wa onga ia e tongi atu pili o whanau e tele mana onga. Wa tele fo ia tūlanga ia wanga ia ia whatinonga onga awale o ina o whanau. Ia o le tūlanga nā leo te iloa o le tangi e se leni. E isi a onga la e whaputuputu se leni ona o le tau whainga o whalea onga. Tai peila o lea onga Sabalalu, St. Mary's Primary School i Sabalalu. Ia. A foi nei, foi lele ua maua tulanga na o lai whaaputu se lele. Ina ia mawhai an whausia ia whalea onga tui whalea wa baleanga. E le tu ua ile awa noa foi lele ave whanau. Ina ia awane i se me whaalawlawe ina i leo la o ina. Ia, e se i tātou whisili pia. Po lea, o wheo ta oto ai le whainga whaavai an tanga ruenga. A o whea whea ta oto i se tū la whono le tātou mālo e anga tonu i tūlanga ia. Ina ia whaititi ai fo ile mau o le awa noa whonga mua o nei whanau. Ia matolo ai o lātou tausanga. Ia mawea ma mea e whaavai vai ai. Ia ma whaapalapala ai fo i mamātua. Ia ma le awea ai whanau lea onga. Mara o le whaasoa le rua iawa le divaingo le ulia tānu si ia. Maua mai se whaamridonga. Mai le ofisa sili po le whaatonu sili. O le tātou matanga aluenga nā o a onga. Wa o lena e tā ua le whionga ia e au whuisi le vau ma futa i le whionga ia e au. O se tangata e tala whea unga le leilo na wala au ngolo i le teimine. Malana matata sa whai le fia ma fia o tausanga upatora iatu. O le tangata vui le e tala whea ngai le leio na to maima o nanga wa. Ma tupu langa o le tātou o turu. Liliu leisi tu pe o ta wale fionga ile aki epikopo. Ya. Tele tau sanga pula onga le fionga ile aki epikopo. Sanganto po seko po don pasko i nai le fu me iantu su ele pasi o isa le longa fa u le fale a onga e oi. Ya o la ve malo si le fionga le aki epikopo. A va pe la va lua ila ua ile tau wa tu da engale o le mtanga le nga onga matupu langa o tanto tu. Tonu e umai fo le tausanga ne. Wale ko i maska mikiki fo i lele ko e ka whawhau wale solo le tātou o tunu ua liru. Sa o lei, o lea ua sa o leila o whetarainga whonga mua. O ila atau wale vaona tutu mai le foe i le whatautainga o le fo'i tā leni ma le matawhai oi i le tātou o tunu. O lea o ina o alo ma whanau. Maia i lalo i le grassroots. Sa ua i loa le ilunga whaasomsolo mai ia wa lau i loa i lātou uma. Wa lātou sila fia foi. Mea lava po awa i panoa i le tūlanga o lea o onga. Ia olo o ia i lātou lava ia le tō wha i sila fia ai. Ia ma wha foi ai. O te iloa o whontanga tā ua nā i le vaiaso nei. Ia mai se ai o sauni ngā lotu e āmatai a onga.
a matai ngā ruenga. Ia a matai ia tiu te mawhaiva o whaala tonga te itasi e me se fo ia nisi o ofisa o tātou atuno. Ia e ao lava o na mua i le atua ia ao le i wha ngā solo ai le nei fo i tausanga. Ia wai le se me pu nei tausanga e fōlinga mai e vave a leo asu. Ai te tono i asu. E te le a whawhita uli ma ngau o sa o whatatali mai le ngā ruenga. Ai ia lava tā pena ia o tātou tangata wa fo ili sa unioni atu i le nei tausanga atoa. Te tasi ala vaenga le li, o le si vaenga tauna mana tua e tātou uma nei e leo ni whaiau. O whaiau, e le ni o lanto overtime. O le mea lana, a wiki uso kura kai au malau whalai panke ke la koe sakasake i o le whaiau. Inga nge i ke ia woso i malo ma. Ia ngai, o la ele i moe le i malo lo le whaiau. E ke kau sao au li lo. Sao leia oi, e foi le si tūlanga tā ua e mana umia e whaiau nga. A wawa alua le ngā ruenga mātua ma le whaiau. Ia matua mautua alta me titia unga. A ele whapea ngai sa wafe mai. Ke le ilopo a mea ngi whaiau ngai whaia lele ko iloa lau kama whaikau kusi. Ioi. E, aku lau nga lau kama kango e whaikau kusi lau ka. Ioi. Aso ia le i o te tau tala ia ilo experience. Aso ia o tala i titi. E tu wala lea o ngā pālangi wala o ngā tūlanga lua lea o ngā pālangi. Kakisau ka ngangwa i le whaiau. Ia, ona tālu atu lo le whale. A le sa awha i melo ka grandmother ma la ma le kusi pa ia. Le ai mangisi kusi. E le nei au kouku pulanga ngi aso ngawa kele le kusi foi e kusi pālangi o tusi ia wo ai nai misa moa ngai whaila ko kusi. E tusi le onga al whaitaua al whana. Ai o aso ia, ngare kuspa i ale ngofo mai maltis long pua lea, malaa, ia ngofo mai, alwe ai, ngai sawelo la ile faiso o fai ngarbenga ngai sawelo la ile i ngofo mai, kusai umang kaki ngano ka mafawau mai i la on pulangan mo, ai o kasau i, fafai kau le ka ika, ioi, ia o isi tūlanga sa ia i o fai ngano tu ia fiafi, o aso umaol vai aso, e fa aso, a fai e lima ka mai kira ai, na fai lolo tu le fai mai, o le whaitau ngale le la whaitau o le fiafi ki tuspa ia. Ko furka ngaka ma le whai peka ilua. Ia whaikau mai. Ia na whaitau le ta mai te whalongolongo mātua na umale a whaile o le whaitau le tamapo le tina. Ia so sa, e ka ke alua le fiafi le whala le whaifi au. O le whaikau ngako spa ia le whai ngaloto le whaifi au. Aso ia ua onga le a onga sa, mala onga sa moa le whakasa. O tūlanga na sa iai. Mea lalia. I lo utata nunga wa uia. La kulor ka mai kikir fali. O le ngaluenga te le ana le valu ai tu la ele no folta me titi i le pale a unga. A o le taimi a tol ta me titi. O le mātua. So a whapea la e al wakur fale a makwale le al tinama ta maia o le whaitau ma mea umai e whai. E sau whanan ka mai kikinga i la unga. E sta kwa ia. E sa. E al watu lea o onga whaia onga lea ai koe whi kaui mei malawa o onga lea sau o le tangata mautu la le tangata e mawai. Ia, o se tūlanga whaile le tātou te tala noa ai e le o ia e lau atam whai ngai pe o leu. Ai tātou te tala noa ai o mea sa tupu i o tātou o langa. E lai work al me ko kia nga. Nio e le whapea computer lo whai mai. Se wa ngasua ngā mea o mea ngā iaso ala wa kala ngā le whai mai mea ngā iaso ala no. Go back to basics. Alu i lalo le mata i le step one. Ia, e te o ina le whaavai mautu mō tātou whanai. Ia, la whawhiwhianga o le whaikau le whaleri li lopea ko ka me kia le saveu. Saveu. Ngā e le kia le whongi pi e lili fo i lili. Ala e lili fo ia o le whaikau kusi. Kangore kua i e fo le whaiau. Ana e aso a ko ngā saveu. Pera ia ngā māsangi e longa o langa whaapa ukoko ia sola. Gusare o Facebook whasolo a koa. O Facebook whasolo a koa e le ai masia o ngal whaitau. Laku lo le mlang kamale e kangi lo ka mai kiki whamaino. Kango le sket whangi ngā le kālonga ngā le i kālo ina ia lea. Ka alo e lo ka mai kiki. Ioi wawa ai lau ko ia i mele wa iei i a whanau tātou. O mea ngā le kupu e le pelo tala na. Mai ka alo le ke fungi ia ka alo i lo. Mai what ka alo nga ia whawhi le mu wai.
e musul tina fa la lon tai mile al lang Facebook ai o le tūlanga tonu ale na le pe yon fai mai fonga mua e save o le swiping o lau ke phone wale save wala fa koko a swipe le telephone ia o le tūlanga na fonga mua o ta tala lava e tau na ia fai loa tu ai o le mea le sa tatu wa ai ma o le fa fita uli o fana e le ai e popo i fale manu e pe o ia upu o le ainga o le whaavae lea o le tamaititi. E le aise mea la e whamoe an le whaia o ngala lea o mai e lau amiu o wangi e ngau de ai a o i lau kama awana ngau a o i lau tama awana ngau e aluaku fo yon whalea o nga e le ngau a whai e alaku i e le so ai e aluaku fo yo e le so ai a whai le te whamanosia i aua e te ai tu aua e te inu tu nofo i lalo matautala e arua ko foi on fala o le mea fona e mawai lau tam ai a foi le e fai aku ia mai e fai ke fai ai sa ka mai ki siu pusa isa fa o le mea ai nga ko inga le sa ala ai ka mai ki ke le mi sa ka le fai e arua ko foi o la al fai o nga ko nga lo fai o nga ai le mea ai le fai o mea uma na ia nei te fa pese si wata o ia le tunu u se man fonga bua ai o le tūlanga o le tatou a inga le fa vai mautu mai wa mai ai le longa nei faia o nga ia le tūlanga foi le fono tau ma fai me to tia ia fa o la lato nga luenga ina ia ma fai ona pu e maua e fa na ia le to mai le tau fai watu male anga moni o faia o nga male ofisa wa o ai a fai la ya bakule anga le ala e alu alki nga ia le kea ia lon male tama ia lon winga la ia le ila la tama awala te ita la ngale wo faile pitola a wo faia o ai le faia le pitola a ma tu wa foi e ka ko foi ngale le tato wo langa fale a onga a lo ye le ma tua o le tamai titi male a onga io e te tau na tilo o mai tu ia ma wa le tamai titi so fo malo lo inga le fai mai e ka ko se wa le anga ka mai ki nga ia ka nga le ye se ia tau fo ngale pule sa lo tamai titi o le ia tau le e fata tau ia ma wa le tamai titi le malolonga le fali al waku le manage le no kai milanga routine masan o le mea tau mafa ia onga ia o ina ia poto ma ia tamai mai ia maua le tu fale nganga ia onai mea ia sa maua mai tatou for experience mau tatou for i o langa i le onga ia le fo i fa so atu ia wa fo le pa ia male malu o se tatou tunu Malo fa tanga lilo ia tansi o la musevano le fionga i le ali ofisi on tanga le wenga na onga ma nga talo nga nga nu tono le tatu tunu ina ia fa pul ia pe e ono puni tia i le ola o wino mene yo fa nau pe tu so le te o le lima nga i le ono le fia na fia lilo o le tingmina mu tau fa yesina ko mala ititi ai alu wi folo i lunga maka ko aka mai inga le matanga le wenga o leo ma le vaenga leo le customs ia le puipuia tātou tua o i Samoa e le ngatai i le aluantu i le Sami ia po le wafu. Ia whape fo ia tātou malai lele. O umana u wha e moa i le tātou turu. Nau sina vaenga o lau wha talandoanga ma le fionga le ia komisina o le matanga aluenga o leo. Le nau maua me ina i whasi vaenga. A si au mea le tātou li ponti le ili. O le mea ea di ngā wa ai sā kako i ngā po le alku ngā tūlanga na wai i tātou i sāmu. Ia, e pei o na mātou tala noa nei mal tōwha o pa au le fionga le li komsina o pa au longo i tino Filipo. I le tūlanga foi lele i le whasalaunga lea o le pepa o whamtalanga lea skama i whamtalanga sa tu i nei rungai e le vaenga o tiute. Ne mtanga renga o tiute mtupe maua. Ia atua ai mana latunga ruenga fai whaatasi man tanga ruenga o leo e ala lona aunga lue le K9. O le section lea o le mtanga ruenga o leo e lato te baba ia tai fau song. O i lato ia e a nga ila i tai e ngā lue whaatasi mar custom i le wafu o tato pora se pei o le malai waalele whangalii. Ia o malai waalele whaleolo le wafu i mulfanua whapea fo i masala whai. I le tūlanga whonga mua e peo na whaailoa e le fionga e le li komsina. O le tūlanga na leo iai
a tilo fo ia I le tato watunu ele o mapu ma le o malolo le tele o reida le o leo ia whaatino nei. Ele o mapu foi me malolo le tūlanga o le sa ili pea ele o leo. Maua mai ia tangata whaatino I sa ilinga mai si suenga. Ia e whaatatau I le mea nā fua mai ai lea whala au whaasaina nau o mai tono tato watunu. Ai o le peia ona tā ua e awa pa au nei. Ia Elena o Samoa tūlanga lea ua iai I le whaawhenga tā o le maua pea ma le vaai o le whaateleina ma le whaatuptupla ia. O whala au whaasaina lea o le eisa. O le afu e vaai e le West Pasifika I nisi o atunu e pe ofiti matonga. Ia ai Samoa lava ia o le saunoanga le likomsina. Ia o le ana o le ngā luenga lea wa lewa ona ia le matanga luenga o tiute matupe maua. Ia whaapea le kei naina leo leo. Sa ililia. Ai o le tūlanga tā ua e pe ona tā ua e awa pa o le tātou masini fo ilele e sia kia ia pusa o loa. Le kako skana le tai lewa nena mai talwaini. Ia lea wa whaatino ele ngā luenga le maua ai le ia whala au ia e tusa ma le se 10 kilo kalama le mamafa. O lona wingo. Ua ke le mele wai e se sila wa tulfa masinonga 0.2 grams. 0.2 grams ia pe fia fo ia kalama. Le mamafa o se whala au whasaina na maua se o se whainga leo. A o le pora la lea le wafu I matautu. Lea ua maua ile se 10 kilo kalama. O lona winga te le la ia whala au whasaina I le amount. Na maua I le fiafia nafi. Ia o le saunoanga le ali komisina tūlanga fo ile le ngaioinga lea leo fai whaatasi ma le customs. Ina ia tau mawhai. E fo ia whawhitau. To atolu lea ua mōlia leo taiminei. To atolu lea ua tau fia leo ma mōlia taiminei ma olo custody. E whaatali ai lea so e tūtula I e le whamasinonga. Ia o le isi whamatalanga awa pa au. E ese se o se 10 kilo kalama lea. Nei te ua awea I le tātou wa tunulanga I e whamatalanga I wanga I tununga I se tala tustusia. Lo whaalia ai le ia loto pa I le tūlanga tonu o le sawhai mai ele arrest ia po o I lātou whaintau fia mai. Ia e ese la o le se 10 kilo kalama lea o le isa sa maua lawa I le wafu I matautu. I le suenga lea. Ia ai wanga ia tuloa I le fale o le awaenga ia e o na ina le pusa o loa lea nga I ave I le pusa o loa lea na maua I tonu ia whala au whasaina. Ia wale ai ma se mea o I le fale wa kāpenga e se umu. O le alawa tāo fia leo tangata to atolu. O le au mainga o whala au whasaina. Ia na tuu mai fo I tonu pusa mea ai fo ia ka maiki. E vai ngai o cereal. O with pigs o wafunga cornflakes. E whapenga. Ia le ala tu ia tonu ia whala au whasaina. Ia le whaila na mawai. Mantua a e tō manatua whunga mua. Sa ia le tangata whai ngā luenga o le office o tiute lesa. Pape na fo na molia fa tino inga luenga al whamasinonga malon whasalang. I le tūranga lawa lea. A le tu ainga awala lawa lea na au mai ei. O pusa mea ai. Au mai tono container lea. Ia tau fia o le matua o le tangata lea. Tau fia te minei o le tamafitu sifuru tausanga. Ia i Malaysia ia mal tamaitai I to tas. O le whaupunga la lea mal whamtalanga lea awa pa au. Ai leo malo ai la se suenga. Kusa leo aku I o le whale lau lengi mea. La wato e suk e fo I leo le isi tūlanga o whamtalanga o me o atu I la tau whamtalanga. Ia maa ngā ilo I elinga luenga leo e whatino. Alo saunoa lilo. O tau maa ua tu fo I lele langa lele I taitahia le whatananga ma le fionga lele komisina. O tau sila fia po fele da avantuele tanto container le. Ia, o le tūlanga lava ia ele I tāua le li komisina le tūlanga le au mainga o le container. Ai o le tūlanga foilele o le ana tā ua le fionga lo tupa. Lea ia nga ina wha moe mai ele container lea nga ia. Ia, ai o fele tunu ule na avantuele container. Ia, o le maua te minei whonga mua. Pea o Amerika ai se to confirm mai. Ia le tūlanga lea. I le mena au mai ele container. O le whaupunga le au mai o se ali whai pisinisi.
ia ma ona ua mautinoa mai fa mautinoa e le fionga le komisina le a fionga lo te paolo ia ile bisinisi le o i sa fuafua ia nga i container le alo no wingo o loa o le falo loa ia le nga i mai tonu ma le au mai tonu ma wala au fasaina Se fai pisini si sa mo po se si tonu o fai pisini si le alilo. ia sa fesiringia le fionga le komisina awa le maua e tatou sources o le ali i lea vale tamafa pisinisi lea sai Amerika. Ia. I se taimi umi. Fo i mai fai ana pisinisi Samoa. Nea la na mau ai. O le tātou sos le na. A le saunoanga le fionga le ali i komisina. O lai wha awau la susu e ngā leo leo. Se taimi o na wha ailoa mai fuela ia lea. Tūlanga lava e wha tau. Ia i leo lo o tau fia leo leo le taimi nei. Ia o le au mainga o mea ia na au mai ai le container. Ia ma le taunu mai le tātou o tunu. Ia mai seifo. Ia o le pisinisi lea po ai ana ia matulanga o mai e fisinia. Ua mawale ai o le tātou skena. Le tio fo ia finau ia le fionga le sui pāle mia fo le male mantanga alwenga le on tiute. Ina ia avantu le tātou skena le. Ia ala le ua mo a o le si tu o le tupe ni le mea. Pe fiangi container. Wa le vanga kaungu waku i ngai Samo. Le sa fau tu i e tuai o loa nei. I mea nei o aisa alilu. Ia e whawhetai o le tūlanga whawhetai na a whonga mua. Wa sefe nisi o le fia o tupulanga talawa o le a whaatau i nei mea. Awai ele na ina tala lea. O le au mai e distributed tono le tātou wa tunu uia ia whala au whasaina. Lono winga. Ia e a fia o tātou tupulanga talawa o e whawhetai. Sa awa oi. E le tioa a ina le fionga tuala i lana scanner. A lea la ua maua tonu i. Ma nei ala e whaatupula ia le maua pea o ia tūlanga. O lea na tā ua le fionga le li komisina. Sa iai fo i se whaasala vei Amerika Samoa i se tasi fo i o whaamomoli. Na au mai e anga i mai tātou whalimeri. E around 10 kilograms ia le mamafa o le whala o whasaina o se tūlanga whapena. E saula i le whalimeri a tātou. Le oloa lea o le whala o whasaina lea. E maua i loi Amerika Samoa. E o le e anga i mai la mai Hawaii i le whala o whasaina lea. Le ana mau e Amerika Samoa sa ieila le whaapunga whapea lea li komisina. Sa whaifo i eila la tau tualan. Ina ia tu na le whailoa ia i la tau whailoa mai. Ona tu mai pele se ia nga i mai luta tau atunu o sa ilia ai mamawai. Se i maua tonu tangata ia i tu o tunanga umai. Ina ia mawhai o na whai e ngā luenga leo leo. Lono wingala. O lewa vai e kwa li whangamua. E loinga o le saua le va aile o asa le saua i o le aisa mele ingi. Ia ai tātou whawhetaia. I la una whawhetai i le atua. Ua se whenisi o tupulanga le fuafua e anga ia le whaatawina o nei fo i whala au whaasaina. I to tonu o le tātou atunu. Leli, malo whaaputai. Ia tālu sia. O le avea i le ngā lulue i o mutanga aluenga i e lua. E pere i le mutanga aluenga leo tiute. Ia whapefo i se la leo le mutanga aluenga o leo. Ia wai le o toi pōmala e le tūlanga na whaila utala ai le i o me le teimi le tāwha tala ngalilo. Na utala no le tangata e wā awhia e le tūlanga na. Tūsa o e le o koe le keimiranga. Ai e makarangoa. O whea kui i po a mainga i a whamai. E le mangu i a whawhekai. E lue whape pe isi puringi fo le lilo. O whea kumau. Ka alo whai. Anga whapea i le o whare mai le ka karangoa. Wa e ka oko o whare mai. O tiro fo iei fo ringa na wa mata o nisa tangata ta tiro iei. E mai tau ina ngofia wa pe iari ka ua kama ai sau ngai mau kala. Ia tiro tuna iei. Kama vinga le mkale malo loa. Kango le nguku, kango. O le ilunga le me kango iei. O le fo i le winga la utala. E monia, oi.
O ke le malama po la le mea fina wai ni tanga tai fia fai ele toi ngā mea. O le whalea ngaina o le tino ma le wai o lātou soifua. I le tātou tilo atu i tātou le nomo. O ke vai koe ma kua ofa iska kai i le mea. Ai o le tūlanga foi lea whawhetaia. E moni lau whetalainga lea whonga mua. Kalo sia ia whaatuptupula ia pean ngā luenga lea tātou custom ma le K9. O le si foi tūlanga lea au mai le fionga le liko msina. O la watar sa ngā tu ia ni msila. Nei e toi maua nisi o tātou tai whau somu. A maua fo. E a mai fo i whaakereka ko tātou tai whau. A o tūlanga fo i le mamao porters. A whainea mai o le wafu i mulfanua, o le wafu i o le malaiwa le le whaleolo, malaiwa le le whangalii. Ia masale lolonga, ia pofea. Ia e tilo fo i awa o tai whausasong. E taungata tale ia tūlanga e tausiai. Ia e whai ia lava le malolo, ia le leile a onga ina ia mawhai o nā o ngā ia le mawhaasinu tonu le tai whau, mawhai o nā ia whaasinu tonu ia le tangata le olo, ia le whala au whasaina. Ia e me se whi o whamamut. Awa le whaisa o ngai whaakele mei tatou tai whau. Ia e wako e whamai, e lei ma se merka i whau whai au alu le, no, e kele le kupe, e malipa, e mana o miel pa ke te tausi ai. Ia le lei ani usila ma Australia, ka wa aia nge ali fonga mua. Le meli le o sau winga le o soka me le meli. Ka wa kule whea lor wa i meli tai whau runga. Ta fia mana o ai ini me wha pena tatou atunu. Wa o kei loa inga o le tūlanga na le o le lack of resources. Ia o le si tūlanga le nā le mafuai. Ia ai mai sei foi la. Ia e te tau foi ona mana o mia i la tau e atama mai wha apitoa. I nei fo i tu ai ngā luenga whaapea. Ina ia mawhai ona lātou mai tauina mai loa. Ia mawhai ona ngā lue ai se umi. I le aso atoa. I le whaatinonga le fo i tu ai ngā luenga. Ioi, ia o le tūlanga nai pio ni iei. Ia mulu si le fia tātou i nai Samoa. Ia wai o tātou tai whau ai Samoa. Ia ele po amala i le tūlanga masaria. A le eise mea ai. Ia ua kuaku i eise a la po singa whawhia fo i le nei tai whau a tātou wai i nai Samoa. Ia ai o mātou ine, i taunga tātou le tau singa o le tai whau po le me toa o lo ine. Ia ngai lo ngai ka maiki pe a o foi le nga ave whai kui ma tūranga o mawhape e o i mea ai e tau samie. Oi, e whai aska unga kāli i a lilo, e sa oi i a lau sauno. Whai aska unga tā. Ia e ato e moa atu se isi so soani se te mila tamai. O matua mana ia te le nai tau whai titi ai. Ia lea fo i wha whi tauli. Ai iwi tangata lātu te wha tauina nei o loa. E lātou te le wha o ngā ina. A wai wha meile mau le ka wha longa so ai ei. O le makua kupe wa. Ia le kupe wa. A ta awoli le 1.something million le value. O le se furu kilo kana. Tot. A sfuru kilo kana. Ma sfuru kilo ka ngā. Risa le mawa ingi ia ma. Ko wari rir. Eo. Ia au nafola mo mawa. Winchi ei. A o lona value. Po le tupe toi maua mai ai. O ka se tele. E le ngatailea. O le au whai o tangata o le aleanga i o la ko mawhauwhau. Le anga i mo la ko. Ia ngā ma umai ma mea o ngā la tuku hainga na whātau. Ia waile se mea ka ngofi ani. Moni a o le tūlanga o ngaonga le nā o le tūlanga le i whala o whasaina. Ia ai watali e fo i malesi fasili. O le awata ta mai watali e lesi fasili sa tu ina tu pea i le. Le fionga le li komsina i nisi o masina matausanga o mawai. Pe whamata o whausia i nei mga osi i nei le aisa. A o lea lai maua mai, le aila, o lea e saua i kako pora se le mea no winga. Ia whaatu satu lai se su enga leo leo e lato raid. Ia ele o mawai se lea poie po se vaenga e ngau sia i le aisa. Wa iei ia wha oloaina, ia mawha upenga ina e ngau sia le aisa. I nisi ono fuanga. Ia ele o isi tūlanga whapena. Ai o le tūlanga lea pau lea o le tūlanga wa maua. Ia o lea wa tau le ai o le tatu scanner phone. Ia a wa la tata fo ina mapu ia tatu customs ma leo leo. I le tūlanga mate fo le tau mate o le o mai upusa o loa. I le lopo ala me konga le whamaya personal effects. A wale mea ngā le kakewa e kusil pepa. Me leia mse mea mea aia ka mikinga mai malabalaba. Ai le loa. Kongo cereal ngā laenga ngā mai e kako whala o whasaina i e pe o na maua e leo i anafi.
Le rik mai lo fa ta ya tono si te mi o muli mai. Ia ona fa pele ona. Fa la lo mai po fina la ave ta tu lo na po vai ngai na mo. E fa ta ma ia o la so si le fie le tu langa ali. E ma tino ala vai fa ilo mai le tanga renga leo leo. O te loa e fai ati di su enga. O e fa o ngā fo le tatu Strauss. O le fo i sa maua. Ia o le sa fa o ngā ia le test kit fo i le o le Nick and I gay. Ia i le fa tino ngā su enga nafi. O lono winga la. E mau tino ai mo le confirm le lei o le drug le e ka o le methamphetamine. E te tau ona avatu le tatu Strauss. Ina ia mwhai ona su ina. Ai o te iloa i ei vaenga i pei foi ona masani ai ia mtanga renga leo i la ufa sain on marijuana. E ia lava ia vaenga whapitoa o sunu ina ai ia mwhaatama ia. Ia tūlanga uma pe awha pe maua i mtanga renga leo i sana o swainga. Lele, ia mana o wha tai ia wau le sina vaenga o leo nanga mtanga renga leo. O vaenga umani e tauna whaatama ia pe a mai a umalawa i su enga e tauna wha ngā solo i. Ia wai tauna iloa ina, ia poleat koe ngā grade le, ia ilto i ngā aisa lea, ia o whia fui lea tunu o le, mā tele ina ngā o sia, le to ai ngā pauta, e pe o na awera tu le tonu o le tātu o tunu. Ia mai ua avem whaafi tāuli to tonu a inga, tonu nuu ma tonu a whio anga. Ia ma ua ke lea koe male a whainga o le tātu o tunu, o na o le o whia tu tonu. O mea nei ele mwhai o na tātu tau whia se teimi vave lilo ma yawa. Ai a wha pe fo ilele o le alawai ngā lulu e puno wa i muta ngā lua ngai se sel tātu malo. Ia aton, o le a tau whai tia. Ia mau o tu i se teimi o iluma. Ia o na tafi e se leo nei o loa. Ia whai nei soi fo malo lo ino nei o tātu tangata. Sa leila o whunga mua, o le tūlanga lava ia whainga tā. O le track e leo le mea fua mai ai. Ia au mai nei o ai tangata. Awa mawar po akas. E elwainga ko alima la iei i tonu o le whangasolonga lea. E pasi aku ia ile mea lea. E leo maua leo leo. Ia pauli tūlanga o lo whaatino e leo lea. Mātou te mai tauina. O le maua mai o le si vaenga. Ia ng whamakala lea vaenga lea i su enga leo. Ia lea ia ngai inga maua le lead. Ia maa ia inga luenga leo. E peo ni ta ua le fionga le komisina na leila. Na lea ilo se mea na maua le awhewhia na whilwhale lea na tu e ave i ele pusa o loa lea. Ia la fuko e wha awau leo i si su enga nisi o whamtananga tu ina mai. I le tūlanga e o lo wha no iai. Ia tūlanga umaia o lo ta ua na remove e se mai. Ia male pisinisi lea pe o na ta ua na whi whonga mua. Alo no inga le iei spai fo i ele kai o le wafua ngā maua si whakala alu malawala. So le pe ali o le ka ke maka ia ka ki fanga ri lo le mena o tupuina. Ia sa le ia oi o sa o le mnatu tupuia sa mo. Awai o tātou e la ikiki. Ia matulanga foi na le tātou te alofa le tātou tunu. O ile aila o le koe alofa o le whimanga o le tupi. O le manero a le wa after. A whai o le ngā vele spai kukui kai o e whape ia suli mafelo kongi e mawaku i lau mele la le whai kai o ngā whia wa aia kua wa scan o mawa e vili mai loa se mako kapingais. Ioi. O le tūlanga na ia o le awa tā whaia whaana mawhauwhanga ma me ia le sau yaka le awa tino mai nei so tātou o tunu. Paule mea mantua whai o e whonga mua o nei o tātou tangata e o mai whafosa no fui ia tunu e mamao e maua mai whamanu ianga si o tātou o tunu i a inga. I fōi mai. Fōi mai le fia o tausanga. Mani mea e au ngā. Whae le tūlanga fōi le whaatamau a inga ina aina i a inga. Wa wha mati e ai e tātou a inga. Whau le whali fōu. Au mai wha mai o container ka malala a mai e mai ingo fōu al whali fōu lea. Lai a mai e ta avale a walwhia e alo matua mato ina. Nei whamanu ianga ia. Whaina whainga luenga fia tausanga i whafo e sau whai mea uma ia. E whanoa noa. Pea whai o le tūnanga lea e whaputu o ai whafu. Ai angai ngā i maila, ma le whaamboi moi, whai pisinisi nei, ai whai maile lainga lea o whala au whaasaina ina ia whaatau i le tātou o tunu. Ioi, kupe lea ui, ai matua wha lea ngai na ia o tātou tupulanga, ma le i se betono le tātou o tunu. O le tūlanga whanoa noa na. Awa, i aso ia o tala ititi.
a alu tangata I fafo o se a inga le lei ma mautule na ainga a wai whainga wenga saule tupe ma tulanga whapena a tina e ainga whai meo le lotu sto ina masilo matua e mi mita le ngalwenga si ala tama a whaila o tulanga ia o iai o ai e fia mi mika inge mea le angala o mai tatou atu o ai ele se mita ai na le paule o le tulanga na o le whaalumaina na o le whaato ilaloina ia ma whapena na ave leo leo loka I pui ta whaingata o I tan malana ia ai wa o tu maua lalo ele ta le ainga ele o le vai fo ele tupe fo ele le watele mai e tilo elo nai tu le lei le tupe sau le lei tupe ma ba ia wa sau tu inga tupe la le ia o le tulanga le o ia tatou fonga mua awa le a fai e confirm e mtanga luenga leo fai pisinisi leo tangata wa levana no foi America lo no winga lo na ia intention le na fafau mai le taimi sa no fo ato ai me fai ngaluenga me fai ana pisinisi o le anga I mai e fai se me fa pel tato tinu ele se me le leile me ya mana tua foi le manga na foi le ya tonga fiti ai le umiari lilo ya monia tala ai e lo tatonunga foi lele fonga mua e ke fiwa ke sola ne sa o kala fanga el panka fanga se longa ke sola le langi fa kwa ioi pe fai mai a silo I alva nga plu awale o lingwanga mak fingwanga ile ole pe fai mai a slow plu e lengi resources a plu le mawa e plu sa wale time mawa ya o ele ole o le mele mai mau full time e fai ia tulang fa pia ai o tele ilo na fianga tata o tunu ia ai me se fo yo na ia inga ia pe fai ka ko kasi ava ia kula ma ku ala eva va ia o femesa wa ia mau ku pekele o ke o ala mau ku mai ngi mau ka vale kele ku lu mo fale aso uma po uma kaimi uma fesili e la utama po la me ala no mai na tangata ai le ma sanya yo ne masanga ile lo po ni mau tangata afe mai ioi ia ona tilo le el tulanga le na e awale no fo I tata matu awa e mana ia no mafio anga e sinu nga mai kawan me penga ia e fa longo kulo fongo ula kala ngoan menga e wana fa te e se tangata na manu a me malwai la tata pulenga lim fai pule tulanga na ele ula la ise fai isa wai nga fasi ise sil fai isa ai ole tulanga tawa o le mfai na tata o leo ntanga wenga ia malwai ngal tuti ona fa tino la tonga wenga pawala me ka ko fai ia o le tam fai ma resources ina ia mafai ngal wenga le ale customs ia male vai nga on tanga wenga leo K9 ina la tonga wenga said mali ya Molian tulanga fa tele lilo ile elengan to ile ngar wenga e pe ona yel fa tandanga malefionga le kom sina no se mta pu foi e o le van tu sili e mi se le va yel ngau singa le tanto fala fa sai nei to no samo ai Anton ya o le wa mo mai le tasile o awal le ala iona tele ya le fala fa sai na le isa po le a foi meth I to tonu tanto tru tan sia ya o le a bawa tuai ma ila to lo fata wina ya ma ila to nai e lango ina ya ma ila to fu yo nai tu fu ina ya wa le me fa penga o le supplier ya man kama fu yo e ku lei ya ma ila to fu yo le ku ku au ka fa fai mai e kere au mai lo sa au me o pisa no ya ka ilo yi po ile wa pisa mo ali o ngai misia o e tanga tala e man wia awa le tu e moni o tulanga na e mantua foi le si foi nga luenga le taloini pe me le yu ka le fa sa ilinga me wala ku solo taxis ioi o taxi ki di vai ioi talo e le nga luenga le na mai le talana o la to rate o la yu tala fa tino le suenga ai vai me wanga nga ia kuya ia ta vale la pasasi e ki di vai kam ioi public transport o ile anga tata watu nu e fa onga ta avale ia fe wa ia ele yo o kule upa I Samoa nga ua upa I Samoa
Ole tūlanga foi lele. E whaatata lafunga. Ale tūlanga ngongal na. O foi a taxi ngangale ia se turn in for mai. Se kongi mai ngasinga fea nga kia rea turn in ko konga whikaria mo le ave o mea ke pole. E fia ka kawe ko lua la nga ka ia fela. Foi tūlanga pa pena. Vai o langa ole mea kupe vavi. Ia lea la fai le mea lea. O le fai ngatale na fonga mua. E le tu sa umatangata. Mari. E le o tangata umai fia mana o ina ia tatou sanga le mu. La fai ai se fe mai. Se o le me pole i o ngai ma wale kupe. Fai kali ia o le ngai lunga ulu a ngai mau mai ka kupe. O tangata na lilo. O tangata na pito sili ina leanga. I le cycle a toa lava lea o i lato. Na pau ale mena i nau iai. O le mau o le tupe. Ai le kea fo i lele i o onga o le mata upule nei. O i lato lana. E tatauna matua i pa u i eile ulu o le samala. Makua i loka se lusfulu lima tausanga pe koru se fulu pe fastfulu. Ina ia fai mawhata i ta inga. Ia i lanto umai e whaia lea i koe ngā pisingi si le ma fau tutono le tātou o tino. Na ia tau fia i lea mea. Anga wha pēr se me fo i le poko aisis. Se kufa fua. Ia e pangalea. O e tākau mōsinga poko. O le mafia fia o le makua ai valea ngara maua i ipe e whaunga i ngare mea lea so. O le mea na le fia silingia. Wai pe o le tau fia nao i lātou o le e anga i maile au mainga o mea i ai. Tai peila o lātou le tau fia. E le se manga o le sauling o le drug. I sa tono Samoa. O ai umatangata involved. E wā tūlanga tonu atna. A wai a whai o le kokongi i a rental cars. Ma le whamo e mau tūlanga lea. Ia ngā whaile e haia i tāwa le o ai. Ia lua a whai o le whao ngā taxis. I le circle a koala o le whaatautainga o le sauling o le mea lea. It's not only the provider o le aisa. O tangata uma te so manga le te tau ana makua i maua uma i la tau. Ia aele i whamanino mai a tatomtanga renga tūlanga ia. E fo i si tūlanga ia lai ona le tau tala le mtanga renga. Ina ia ne whaasalawe ia la tau su enga ma la tau tau mwhainga i ngā renga. Ia tato te mālama fo tūlanga lea. Wai awak ngia ka whaasalanga whamai. Ngali oso ngala saul mea ka koe a mama ngau whaasalanga mai lunga i ngā. Ia al tūlanga na o te ilole e a lai fo iona ngu ia leo nisa taimi. Pa whainga tau na tatou sufi atu ina ia wha ailoa mai. Ia ona tūlanga ia la tau ngā renga. Lelik malo va tai ya lilo ia antonu bala vale matoi mo i manto. Ia o tau tu mama i nai fo i lea mea. O le wha alongo aku. Ia maua mai i lea vaenga. Ia loka mai lea vaenga. Alu sili tele ana. Wanga osi e tono le tātou tru. A whio le ua mau e le container lea. Fefe pe fiangis container nga wai lunga le sam. E unkau ai container nga i lunga le sam. Ia ai leo o kurukako o kongo o li lilo pe a whai o ngai yengi mei koko. Ni oi. O taimil nei a whai o a uma containers e mai taimil nei. Wa te tawana siaki uma. A wālo no winga. E vai asoa o le sau wale mea lea. E fua ia i le sawa le wa ia i le tala i le ali komsina e peona ia whai loa. Matoa te le ale ngā ruenga o lo tam whai leo tau whai i le vālea. Ia ai o le tūlanga la le nā. E ala a whai le unga o sia i nei. Vai la a whai o le sau ala mai whakfura isa. Ma kwa ke le vave ala le sau. Fua le tūlanga lea o le alu pe o le whaatau. Ma maua pe e la tau lo whaonga ina le tūlanga le whasaina. Ia, ai tātou onu sa ia. O le la atu atu pēna ngā ruenga ma le tātou whaatu tuanga mtanga ruenga o leo ia malvaenga fo i o le tiuti. Ia o le lātou mta whai oi lea e me sei fo i o le tātou whai ngā malo. Na ia tiuti to ai tūlanga o more resources ma mea umana. Ia walfa o penga ina o i lātou lo whaatino ngā ruenga le nei le whaingo fie. Ina ia maua le saunga le mua se tātou atunu o whanga mua. Mo le tulanga te tele lilo mo tātou mo tātou pule ring vaenga le fiafi a tonu walawa lea e tāo so i le whainga malanga le atunu. I le whai o le ring vaenga so le ngante i tono New Zealand. Befo i atunu i whafo mai o Samoa. Ina ia utangia mai. Ka kia loa ngā koe ngā pisingi si whapena. E le eise tātou mea o ngā e mawai. A tonu o nai mawai lau se le ni temini.
alea se fa ai va ai tu Samoa o nei eu te ila wa sa vali foi lo mora wala mo kwa fa le kongo ya ma fa fa ale o le na o fa ngai sisi na fa ngai ina na fuala o va saina se a upenga malosi ai toe a fia I lava low ai la so la ngona la so taofi ku ngilo kala ko inga maloma ku lo ala me nga ma ukere ika va ya lo le fie ke wo wika ya e fa te tele li lo ma ya te ento le tu lo so fo mo lo tanto wola ile nava yes fo tanto to filo foi I lunga o pe au mga lunga lo la fo tuina ya la fo me se mako of palolo ma to lunga mel tanto filo inga tai fonga mua a tonu o le fai unga leo le tātou whelo inga le nei fo ia stofi sa moa I lau mai moanga ia wha amaru atu pia whai wa isa maa wha le tonu e tu sai o le tātou whelo inga le nei tau fiafi a e lo fangia le atua ia e peia o na maa li e ilfe talai ngā fonga mua ioi e rengi pālangi e whai mea ia sa moa ioi a ia lo whala ia sa moa tu unei loa ia o le tātou po kalame lea mai sa moa nei I o mātou fwoi tangata ia wa fo ile tātou atunu ile nei tau fiafi langona e iaisa na whaapoponga I le aso lua o momo ai pia pule alofa le atua tātou te auria e manu ia tele le whai unga le nei vai aso I tiute ma whaiva o sio tātou atunu o whaafitai whonga mua manu ia lau tiute whaawau tau whaaseifua seifua ma ia manuia le fionga ia lilo maiava maina vai le sui o le tātou wala leo e peo re whaafunga tia le nei vai ngole fiafi ma e sila mai mo foi I lana tautua mai tutonu o lo tātou. Tonu te lo o wala tātou te. Ia ele a whaina lea. Ua a whatonu leitu lain tolu. Le nei vaenga le whiwhi maratua. Tala mai Australia. Pea tali tu lai whae le whiwhi. Nei suila na fō. A whiu mai le whionga ia lei an taua pese dansa vea. Mana porokalame. Ole ngā ngaifo o whaiva. Beta Drive Doctors. I le tau longa wha tau I maangele. Wha pēr manrua. O le vaenga o so ngase pe amana o mia. E wha tino e fo I matupui pui o le whana witi. O tupui pui le COVID is flu river. Mo I lato is flu on tausanga malunga atu. Wha pēr matupui pui o le flu. Wala au telefoni. Lua lima fitu, valu lima, iwa valu. Mo so wano e wha tino ai nei au nanga. O fisa fo maa I maangele I taftafane o le McDonald. A manrewa I taftafane o le Faletusi po le Public Library. Beta Drive Doctors Clinics. Jalo fana va tia roa o te tala na neile o nanga e veni mo fa tangwa I au kilani New Zealand. Numero tasi John Coulter Drive I le Auckland Airport Shopping Centre. Fa tafatonu lava le warehouse ma le countdown. Lau fale o fula wiloa le e veni. Auckland Airport Shopping Centre. Matau te whaia ni fo aroi le aso lava I te fio mai ai I le Shine Dental. Ai e iai inga whaapitoa. Matau te salia le Afterpay, Zip, Q Cards, whaapea wins quotes I le Shine Dental. E whaia fua whaatalanoanga ma le ACC I le Shine Dental. Le aise tongi mo whanau I le bao le se furu lua I le se furu walu tusanga I le Shine Dental. Talanoa mai le tongi ino le whainga o nifo I whaunga ai le Zip, Smile Now, Pay Later. Le aise tului I le Shine Dental. A fio mai le 555 Great South Road manukau pe bala au le lua fitu ono fafa. Lua fitu ono fafa mo le Shine Dental. If you feel on a rental se fala wilo antula na fabitoa molema sino February mamati e los fulpasene wa pa uma ula lo ile tongi pe antolwa so pe silia tu foile faongaina e te faongaina I so se tavale mama wailo avdo ile se e afeta la Samoa ile fai unga le basina e ma faiola pikila tavale mai le malava lele faleolo polo tanto ofisa autu yela fua pe mamoli tu foile faltali malo o lo e fa mautuai ai nga fabitoa o lo ya tanto insurance e te fili mai ina nei tupu se whaalawalawe ai olo o iai le whaamama avenga. Ma tu olo iai le tātou account I New Zealand pe lafo sa fo I le moana e whaonga I le Pacific Easy pe whaonga fo I le credit card e whaatino I le tongi no lo sa. Mori si whaamatalanga wala au le Pacific Easy I le ovalu se lau o tasi onono pe asi le tātou Facebook o le Moana Rentals po le upenga ta whailangi o le moanarentals.com. Moana Rentals o lau paanga e taitoloina oe a o e malanga asi I Samoa. O le tangi mi o lewa tolu miru te bute ni le afo le tolu wa lewa mawale tātou so tainga ma le tautu mala unanga lea a le City Cars tasi ala tātou unanga leo lo ngalue me iai ia le talenga ia ulungia pira pela tātou I Dai Henderson po o au kilani sifo ia wahala valanga ianto le pa ia ma le manu le turu sa ilini o lātou sa Talawan tulungia, malo le o sa ia malo vele fa malosi
o le toe stofi o le masina o Januari le o tātou o lia malo le whai o le whai. Malo fa thank you manu. Ya manatu foi o leu o mau le nei o no fa auro mo le tau ta te fa so foi tu lango le fa la ulo ye ta to pisi fa to ngata vale wala val no si le fiel tanto tu no ya o me o ya il tu lango ye le fa te o inga tu lango finance me se foi ya le anga mai tono tanto lo to wala vale sa ili ngo se sale le mo le ainga ya me se foi le tanto tu lata i a o a onga e bana mi ai lava ta vale le ia walfia via ingo na ifa na fale onga ia mole to moli fo I lanto ainga pe mai ia tu onga al netemi ia fa talo fa mo lo fa tu tatu tu e masriai pa ia sa mo fa na tau le ali au ista la ulungia ia pa ia ma vau le ia se to tai e so ona fa ngoto sa ngolo ia sa mo ia ele ngata fo le ia fa talo fa tu le fa ngaluenga le tua o lo fa pena lava o na fa fale le malu ma fa tu na pauli e so se vai nga o New Zealand ia wala malu ko wala wina fa tai se manu ia pola ftinga fol fo mua ia mo se o mantu o no fol ne stofita te tele no in fa ilo atu tu langolo ia te tu mala o danga al sidi da nga fa lo se manu Malo ia fa malo no tu fo ipe ia fa ui le mfina fa ma fa na tu ngio le vela a ia ai ona o le tulanga fo o tau tua penga tu le tau fia tu ia tau mo fai lava e longo pui ali le tanto tudo tau tua le fionga ia li ma yava mai sa mo au te lo ia ina sa ia e mantu ai Julian tu le ne ia wo li mantango fie pa o lea ma na tua fuala au pe a mai a ona e sa le ne ia fiafi Io le nga ma lunga la velda se manu e lo fo ila tu no e mai se lava ita to lo fa so solo pe fuala au io le nga io tu la lo ina ia mo fai no ai le taimi ia ono tu langa la vol se fo malo lo ina lo ina tu tu no ia e mo le nei taimi ia o lo tele ana io tanto ainga ma na io tanto uso ta ma tu o lo to va ma o tanto a falta vale nei o le tele ia o tanga ko pensiona lo anga ia ma o lo fa pena foi no fatino le tulango le tu pole o nanga ia mo moli atu o la tu sa ia nga fa lo alo moli atu ia nga fa tere lava am tango nei tu sanga tele mano o ia tu fa tau lo maua ia io no tau fa lo fa fo pea male sila mi ole atu le tau foi fa la io lo mo fa yan sa vali mai nei to ina me tau mai ta fa sa lo ngole nga fa lo alo ai ole tulanga o ia tanto ia ole ava tau au ia mo tanto atu taluai no nei fo no ta vale o se tole e tu lava lo a ia mo le fautuanga lava ia ma fai na avel ta vale tau sanga le lei a tu o mai tono o tanto lo to alfika o ta mo fai lava e a fo e fautuina le atu no ina ia piki ta vale lua fe lu fa lua fe lu lua mo lu to tau sanga ia ina i mo fai o na le lei a to ta vale awa o le tulanga lava lo ia o ta vale foi e tele ana fa le ngai nei foi nei o tatu ainga pe ale le na piki ta vale ia ale le na o mai o na ole e strike o dasi le na tu langa o fautuina fa foi mai tonu ia ma va ai pe tu le na e piki le o le tu langa o iai ia ono lo no lo fa nei tu langa o tatu ta vale ia o fa sina ma o lunga le titi la o tatu lo o sui ata usanga o sui foi fa vai o tu langa o finance ia malato interest lui o lo fa penantu ina mai tantu tangata ale nga fa aftai ia ele mo fa ia na misi se ia so le mai o le tunu ia fa pena fo il fatino le nga venga o le ta fa ina ia sa ini finance ia mo tu ina tu fo ta vale le mai anta ina ia mo fa ia na le at to la o fe wa ilungo le tele tono tanto lo to ase uma lo tele tanto van a pe amo se fulo tanto van lima Toyota ye solo yai ia fa solo mai lo te lo tato yut ta vole nei o la fovili a o fausanga ia o lo tu la mo tu sanga le a tele ia a vale o paulalo kilomita ta si le vai nga taua pikil ta vale anga mai le dos full kilomita nga ia tu le limas full o tele ta vale fo o anga mai ia o lo mau lalo a kilomita ta vale nei 11 fa nga o le fa tu anga balosi ta tu nu o lo mo fai na mato ba e fai to siaki lo sa ele avina I fafo ina ia aua ia se a fai na o lo fai se la manga I solo le al tele ai le siaki le ia mo fai na report ia mai al report le a totoa ia ona fati no ina lo le sai ni o pepa ia fa mo fol tulango tanto finance tulango lo ia tanto loan o lo sau level tanto interest ile 50% ia tu 1%
ia a mola to lo ia nei fa le tonu ia o alu nga i lunga su 5% o lo faina lo fo fai ni si finance o lo talia le pe credit nel tanto falta vale a o te no fai a va per la posilinga le salvo sa mo wai so sa vala mo lungia o lo tele mano no ia va no mo wai lo sa nei o no le tele la vo nei o tanto ai nga ia ia nei fa le tonu a le la vetu ina tu nei tanto finance ia o lo tali mai lava ia i le tulanga o lo ia le mana o nga mo fa tawino tanto ta vale no mingala ele se pa puno lo mo mai tu sa lava pe fa le tonu lo suava pa wale me e ba lo le sene ba wa pe si pe tolu mo ta bank statement tolu masina i on fa tino lo le nga le va ben fa on fa tonu dai ba mo dia tu lo sa lo au tu la lo yeta to expect mo ta to lo fa po ia o lo mo fa no fai ai le ai se me po ti ai va ngale nei pe mai ala u kredi le a to toa ia ta o mai se va nga te na mia pe ono pe limo pe fa o me o mana me fai on fa tino te metasi ai le tu ina tu lo sa e fa mo le lava sa boa o nei lo uma ia e au de to tongi ia ma to ki dia fa le nei le a to la u kredi ia a wala va fo ile si tau sanga manisi tau sanga o lo mo mai tulanga lo ia le tulanga ta tu le sene lo fa ta tu le sene nei talia le sene sa mo fa ta ve tu lo sa e sene sila ia e ma fa fo o le lena o lo talia fo ile ta tu lena lo fa na ve tu ta tu ta vale fa ta se mo sua mo le warrant o lo fa na va ta si te tu sanga ia mo le tu sanga ia ele a nga ta tu vanga nei e nga malu pui ai lo sa tu langa o lo fa wa i lo le ala ia ai le afa pena fo i ona la vera ta vale ia la wailing sua fa na kavai ia ta vale vala o mai ta va pele so sa fa no ti antu ta ti o mai e fa tino la nga venga afa pela vai te si le fia le ta tu si dei o ta si lo lo Lincoln Road Henderson ia su mai batala au mai fa sa le la mo betono e o ia le to pu o la o nga fa ma di loto e tu nanti ia to e ia se ta vale le ia walava wa e fo ia onga nei whanau ia mwhatulanga e fo i se au matiu te magaluenga a wa o lo salava i o si o lava lea lima tamatau i te tua iai sa idi e lau se leni New Zealand ia pau i o ta whapito tele tapta wala i te ngā mo yankamo ia mo te fo i lau 5 o lo tele mana noa i ta wale lei o lo tono o tanto lo toa ia lei alo mali mai tatu tua tosi wala o mali tatu telefoni o le olu atasi o wale walu fitu lo fitulua tua su malfafi tua sol vayaso e tali atuala o telefoni pe vala o mai i so se temi lava ia malta tu numero company o viva luta sinima va viva lo fitu e te vala usa o mai lava mau antu le tali ia ona fatino lo leo le tatala noa ma so so ni antu sa idingo so sa ia va nga tau ia mo no fil tatu tunu ai mo moriantu le nga fa tai sa moa i lo tali mai mo lo sa vali mai mo fa tala ula mai fo tu la ngol bato fo i vala watu ia o manuia i fo i tatu nga venga i dei el sidika i lona ai tele i Lincoln Road tasi lo luanga ia tu le tasi tolu fa Henderson te mau i el tatu falta vale familia le tua i lo fo ngalafo te manu fa wino tu te fa i nei aso i sto fu sa mo i manuia o lungia la o tau au na fa te lava por bato noa so i foi al telinga ia lungia pira pela na toa vela voia ma fonga tombol molina le tutumala danga ale fale tavale le city car si dai le tasi lua pa tasi tolufa Lincoln Road i Aukilani Sifo o valu se lau lua fitu tolu fitu van o valu se lau lua fitu tolu fitu valu ia le la to numera tois fulu fitu laf birutum tale le tu la efa 24 hours a day, 7 days a week. Radio Samoa streaming live on www.radiosamoa.co.nz. Just think a minute. It could change everything. Think a minute. Recently, the biggest selling book in America was about the end of the world. Sometimes watching the world news is like watching a horror movie. You know that the 20th century had more people killed in wars than all the other centuries of history combined? Besides all the wars, we're seeing an increase in natural disasters like earthquakes, floods, and hurricanes, plus totally new weather patterns that never existed before, like El Niño and La Niña. Then there's the terrible diseases, plagues, and new mystery viruses. AIDS, the worst disease in history, is killing millions of people worldwide,
with still no cure in sight. In Africa, entire towns have no adults because they've all died from AIDS. So just babies and children are left to survive alone. According to a new United Nations report, we now have the worst world hunger in history. Hundreds of millions are starving, with thousands dying every day. You know that Jesus Christ told us that all these things would happen, and that they're like labor pains just before a mother gives birth. These terrible things are the sign that he's getting ready to come back. Only this time, he's coming to judge all this world's evil and wrong. Jesus said we can't know the exact day of his return, so it will be sudden and here before we know it. But Jesus explained that it's because he loves us so much that he's waited as long as he can for more of us to choose to receive his gift of forgiveness and eternal life before it's too late. But if you know the world's judge personally as your friend, then his return is good news, because you're going home with him to live forever in paradise, just like he promised. You know that morning of September 11, those people who went to work at the World Trade Center in New York had no idea they would never see their family again. And neither do we know if we'll live to see tomorrow. Friend, Jesus made it clear that we all live forever, either in heaven or hell. The choice is ours. So why not ask Jesus to forgive you and take charge of your life every day? Then you'll have nothing to fear, neither your sudden death nor even the end of the world. Just think a minute.
Australia le fe bese le Peace Chapel le vaing o le fiafi e le mawhai se siu I tātou. Ia, le lofa malanga le lei o le tātou matai sili I lunga. Le ana ia fōa I mailo nā no pele I tutas. Ia wa oe ma, mai tātou umana. Ia, e ui ai na le mana wa ia le ri wha aula ngā mea. Ia, fe me lantana, malana whitalinga. E ui na matui tui. Ma ona le neip, ai ona o oe o lok tama, o le a whai ai lau whirangalo ai tū lau lotu. Ioi, o ka se whinka, o le lui tawana le lafa mai, o le loto whaamangan. Ai wha mele porokalama le ame to leon, tu ule mea nao le loto leanga wai te au leanga. Ioi, e mamango ai o tātou ala whau, ia malilinta ai o tātou lau manta, ia masasape atu ai ma tātou tamata mai lina. E ka fiola ia ole na, porokalamina ole toi mawhauwhau. I sina minute se tasi, ai le I tāina lau whamatalanga. Ia peke kango e enter. Io nālu role I lunga o le Facebook, po le YouTube. Ia po le chili chak, po le chili chachafo. Ia o ngā hawhainga koe leo oe. Ma lau ai. I re ngā whaupunga ngā lai awa, ka pē e seila. Ia ngā whawhi taia le alofa. I lau ngā se ngase na wa iel te mine. Wana whai o na awina atu le polokalame, a le awa uli mafafonga mua. O na o le lango maalosi a le Galaxy Childcare. Vili mai loa, le o lua tasi, o valutolu, lua fitu, lua iwa fitu. E resitala aila o walo. I like to wonderful that he's vying on the FIFA Malo and Toulouse, ya Pastor Carl Skelton. That will have to a stick all over to be die. Sili Australia, le fo I vying on that so life ya, Louis to Lana behind a for the vying on the Yatato. Elagateleo left the Linga Politofaya, we matangi Lotto Tulia, or le Sunga ya Lotto, or le Lipulenda, or le Fali Tulimi, or le Kananga Makipia Fia Escurim. E pia ai autorimi. Ia, o le mea langa I whamalo koe le pulena o le whale ai stulimi, le sunga ia loto. Ia whapea fo. Ia uto uma o le mafuto mi pele ni vaenga o le fiafi. Le asengana o le tautabali I le tātou mafutanga. Ia poto ale tautai. Ia e fo le teimi e kau maru e lue aku ai. Taupuleo le lofo le tua la tātou toi fisila. Whai lunga pe au mangalu le ea. I le aso a tai au I lona lofa. Ma lona anga le lei. Lei a taua pe stasa vea. Ma le porokalame la nganga I fo whaivan leo sauni mai. Pe a mai a tala mai Australia le rei i fiafi. Mai sto ina oi mai le fo le tua. Ia Miriama a lala toa pomari. Taua ona fonga mua. Porokalame la oli ma fonga mua. I le rei ia stofi alo te le atu. Wa iau whala au. Ma tau wha manifi ia le da mea o le loto vale o I loto leanga. Tolo I matautu, ma le penisula mai molino, le taitu pito ia pia, si o utaulanga manaya, e fe pula fi mai le sau. O ata uma o petu o le lani E sulungi ia umasia uhani A o masa bali bali Le masina se I susulu Ia Samoa no uatulu Se I fai mafia
Tape mali o mai singano Olo ono pono po hai tine matama yung alona au wala lau papa Le pasina se I esu solo Ia samo alo uatulu Se I fai mafia fianga Ie banga atene matama Olo sisi vai mapepese Matata lato nulele A umae mane ilano oleni Na o umasia ubele Watonu matutale ngoa Wafai ngoa Samoa Le perina o le Pasifika E fai mamita vitanga ya ita Wafa apea ona lauiloa Ile lalo langi atoa Walai ona to atele Le au mai mo Ia Samoa Le masina se I esu sulu Ia Samoa lo uatulu Se I vai mafia fianga Ie banga atele matama Olo sisi vai mapepese Matata